Mga aktibidad sa Metro Manila sa palabuton nga binulan nga magapromote sang kandidatura sang alkalde kag magaduso man sang ilang nga advokasya. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time 22 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 sa aga saylo kita sa mga detalye na sa mga nagapanguna nga balita nasyonal. Ginaengganyo sang faksyon sa ruling party nga PDP laban si Presidente Rodrigo Duterte nga magpadalagan para sa senador sa 2022 elections. Ginkompirma ni Energy Secretary Alfonso Cusi ang pinunusang wing of the ruling party ang pagduso kay Duterte sa pagpadalagan para sa pwesto sa Senado sa madason nga tuig kag bisana pagtindog nga campaign managers ng standard bearers sa PDP laban nga si Senator Ronald Bato de la Rosa kag Christopher Bongo. Una nga luyag ni Cusi sang PDP laban faction nga si Duterte ang magapadalagan bilang Vice Presidente kaupod ang iyang nga mabdugay na nga assistant nga si Go bilang presidente. Apang nag-isol ang presidente sang nauna nga pagbaton sa nominasyon sa partido kada ganon siya sang tinutuyo sini nga magretero sa politika. Matapos ang announcement, nagbulo si Go kag nagfile sa Certificate of Candidacy para sa Vice Presidente samtang ang madugay naman nga nagasunod kay Duterte nga si De La Rosa ang mag-file sang COC para sa presidente sang last minute. So kay Cusi, magapabilin sa paghanda ang PDP laban agon nga mag-revert sang orihinal nga plano nga ibutang bilang presidential candidate si Go kag si Duterte bilang iyang running mate kung mag-file ang paminsaron sang presidente sa pagpadalagan bilang presidente sa masunod nga tuig. Sa karon, ginpay di Cusi nga ang partido nga magapabili ng status quo kay giduso ang De La Rosa Go tandem sa 2022. Ginkumpirmar sa Oxford University nga ang presidential aspirant nga si Ferdinand Bongbong Marcos Jr. nga wala ini nakabatan sa full graduate diploma masobra sa 40 ka tuig nang nakaligad. So sa Oxford, ginakumpirmar nila nga si Ferdinand Marcos ang nag-eskwela sa University of Oxford sa 1975 agon magbasa sa Bachelor of Arts in Philosophy, Politics and Economics. Hapang sunod sa ilang records, wala sini natapos ang iyang degree apang ginawardan sang Special Diploma in Social Studies sang 1978. Ang Special Diploma nga wala na sa karon gina-offer sang university. Bukas salon sa undergraduates ka graduates. Ang mga hindi miyembro sang universidad ang magbasa sa nasambit nga kurso sa idalom sa mga sirkumstansya. Wala man sang na-record nga link sa tunga sang Bachelor of Arts kag sang Special Diploma kag sang Special Diploma ang hindi full graduate diploma. Samtang ang kapos ang Marcos ang nagapanindugan nga ang anay senador nga nakakuha sang degree nagikan sa Oxford ang isa ka prestiyoso nga universidad sa kalibutan. Mahimong ipagwana sa Commission on Elections o COMELEC ang bago pagsulundan sa pagpangampanya sa dalam sa ginatawag nga new normal. Posible sa gihapon ngayon sa coronavirus disease 2019 o COVID-19 pandemic ang pungsod sa 2022 national kag local elections. So kay COMELEC spokesman James Jimenez ang ipagwa nga pagsulundan ang nasantuman sa mga health protocol sa gitala sa Interagency Task Force o IATF agud nga malikawan ang paglaptas sa COVID-19. So kay Jimenez ang preparasyon sa komisyon sa pagpiniliaya ang full swing na. Kalakip diri ang nagapadan nga voters registration nga natala nga matapos Oktubre 30 kag ang substitution sa mga kandidato sa ang tubtub sa Nobyembre 15. Samtang ginatinguhan sa Commission on Elections sa COMELEC Law Department nga mapatuman ang pagsulundan nga maghatag sang multa sa nuisance candidates ilabi na sa national positions. Nangintupi ko ini sa hearing kahapon sa Senate Electoral Reforms and People's Participation. Sunod kay COMELEC Director Maria Casingala, pabor siya o kung sila sa ginapropose nga 100,000 pesos sa nga penalty sa mga mapamatudan nga nagapadalagan lamang agad nga himuon nga kahalamutan ng eleksyon kag magamuhon ng proseso. Payag pa ni Kasingal sang gipamangkot nanday Senator Francis Tolentino kag Amy Marcos nga magluwas sa multa. Hindi naman ini pagpahanugutan nga magpadalagan ng mga nuisance candidates sa masunod nga eleksyon. Nagpano domang tagbaba sang Commission on Elections kasi James Jimenez sa publiko nga ang pagbakal sang boto kon vote buying ang nagapabilin nga election offense bisan ano pa ang financial situation o kon noble intentions. Ginpagawa ni Jimenez ang reminder sini sa kaadlaw matapos ang payag sa presidential aspirant kag incumbent Vice President Leni Robredo sa mga botante nga kuwaon ng kwarta sang politiko apang boto ang nakadepende sa konsyensya sang tao. Sunod sa Twitter posting Jimenez, nagadisagree ini sa notion nga kuwaon ng kwarta apang ang boto nakadepende sa konsyensya. Sa to sa post ini, hindi dapat ini paghimuon kag hindi dapat ini nga i-suggest sa mga botante.
Samtang nagpanindugan man si Robredo ang vote buying ang isa ka illegal nga buluhaton apang ginambalan ang mga botante nga maghimo sang pragmatic approach sa pagkuha sang kwarta nagikan sa mga politiko kag nagpahayag nga hindi o nga ini ang kwarta mansang nagabalayad sang buwis apang ang pagpili sang kandidato nga butuhon ang nakadepende sa konsyensya. Ginpahayag man sang Vice Presidente nga mahimo nga ini ang magaserbe nga leksyon man sa mga politiko kung wala sa mga ini nakakuha ang ilang nga mga tinutuyo. Ginapasugda na sa gobyerno nga makapili sang iba nga brands ang mga bakuna nga aprobado sa World Health Organization ang mga individual nga kompleto na ang nabakunahan sang Sinovac vaccine. So kay National Task Force Chief Implementer Secretary Carlito Galvez Jr. ginahulat na lamang sang ilang nga talatapan nga maprobahan ang amyenda sa mga manufacturers sa COVID-19 vaccine. So kay Galvez, ginalauman nga ipagwa sang World Health Organization Strategic Advisory Group of Experts of Immunization ang final guidelines sa publiko apaangot diri sa tunga-tunga sang bulan sa Nobyembre ukod sa palabutan nga Nobyembre 15 kunini ang maprobahan sang Food and Drug Administration kag gilen manini nga ipatuman sang gobyerno. Unahon nga bakunaan sang third shot o booster shot ang mga health workers kag immunocompromised kag masulod nga bakunahan ang iban nga priority sectors. Madumduman nga una na ginaporbahan sang Department of Health ang rekomendasyon sang Health Technology Assessment Council ang paghatag sang booster shot sa mga healthcare workers kag senior citizens 6 ka bulan matapos silang nabakunahan samtang 28 kadlaw naman matapos ang complete vaccination nga mahimo mahatagan sang booster ang mga immunocompromised patients. Santo sa pathag ni Health Undersecretary Maria Rosario Vergeri, ang booster vaccine ang ginahatag sa mga individual nga nagahina ang immune system sang makabatod sang kompleto nga bakuna batok sa COVID-19 samtang ginahatag naman ang third shot sa bilang kabahin sang primary series agud mas mapabakod ang immune response sang isa ka tawo. Para sa katapusan nga balita nasyonal, nabato na 10 na masobra sa 976,000 ka doses sa Pfizer COVID-19 vaccine. Pasado alas 9 kagabi sang naghugpa sa Ninoy Aquino International Airport o na iya ang eroplano nga ginkargahan sa bakuna. Ginwelcome ni sa pila ka mga opisyal sa Department of Health kag ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Ginpay ni Galvez nga kadam-an sa nasambit nga mga bakuna ang ginpain sa pagpabakuna sa mga minor de edad halin sa 12 to 17 years old nga formal nga mag-uumpisa sa Nobyembre 3. May kitala na ang gobyerno nga 162 vaccination sites, hospitals kag non-hospital based. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 29 minutos na nakaligad sa takna alas 6 haga kagkaroon sa ito naman nga balita international. Kadto kita sa Estados Unidos. Ginpayag ni Presidente Joe Biden nga ang Estados Unidos sa magaugyon sa Southeast Asian allies sa pagdepensa sa freedom of the seas, democracy kag human rights. Kaya nagpahayag man niya suportahan sini ang mga tikang agod nga mapasabat sa pumisa sini nga kalinong ang Southeast Asia nangin battleground sa tunga sa Estados Unidos kag China nga nagakontrolar sang kalabanan sang South China Sea kag nagtugas sang military kag political pressure sang fiercely democratic Taiwan ang self-ruled island nga ginaangkon sini. Nagupod si Biden sa Southeast Asian leader sa pagrebuka sang hunta sang Myanmar sang Martes sa Summit of the Association of Southeast Asian Nations o ASEAN ang nagbukas nga wala sang tiglawas nagikan sa nasamit nga pungsod kasunod sang pagbalhin sa nagapanguna nga general agod nga ibaliwala ang peace protocols. Sa pungsod Sudan, ginpayag sang isa ka Negrense overseas Filipino worker sa Sudan nga wala sila ginapabayan sa Philippine Embassy dito kag nakabaton man sila sa mga ayuda. Sa interview sa Bombo Radio kay Selma Ornopia Delfin, ginpayag sini nga politika ang problema sa karon sa Sudan. Bago nagaprotesta ang mga pumuluyo tungod hindi nila luya nga magpungko bilang Prime Minister si Abdallah Hamdok. Ini bangod humalin sang siya ang nangin pinuno. Nagsaka ang tanan nga balaklon. Sunod riya, ginpang-utod man ang internet connection sa Sudan kag sirado ang tanan nga negosyo. Mataas naman ang panalgan sang ginatiniran sang awa-abo ni Delfin kag may mga proteksyon ini apang may mga Sudanese nga nagatesting gihapon panaklas agud makakuha sang pagkaon. Makita naman suno sa iya nagikan sa babaw sang iya ginatiniran ang mga tawo nga nagasunog sang kag nagapangaboy sang tear gas sa daloma. Sa bahay naman sa mga Filipino, nagasuksok ang mga ini sang hijab agud hindi sila kung makilalaan nga foreigner bangod kung makitaan ang mga ini nga wala sang puto sa ulo. Sila ang papanaugon ganito man gid ang ila paghalong. Nanglan mag-usar ka sang hijab para nga hindi ka nila makitaan nga ikaw is foreigner, hindi ka kalahi nila. Amo lang gausar kami sang hijab para nga hindi nila kami makita. Kay kung makitaan ka nga wala kaya sang putos sa ulo, ay papanaugon ka gid na nila.
Nabatian si Bombo International Correspondent Selma Ornopia Delfin, direkta sa Sudan. Sa Iran, nagpasugot na ang Iran ngay padaan ng nuclear talks sa Iranian nuclear negotiator Ali Bagheri kani nga posibleng nga patigayon ni ano sa katapusan sa Nobyembre. Nagugat ang desisyon matapos ang pagkighinon-anon sini kay Enrique Mora, ang External Action Service Deputy Head sa European Union. Ginpanigan ang paghinon-anon sa Brussels, Belgium, agud mapadayon ang wala na nga nadayon nga meeting sang Hunyo. Kumalinsado ng panigan ng Iran sang meeting sa mga pungsod China, Germany, France, Russia, United Kingdom kag US. Naguntata ang Iran nga mag-comply sa kasugtanan sang nag-isol siya ni Presidente Donald Trump sang 2018. Para sa katapusan nga balita internasyonal, sa pungsod Japan, nagtaliwan ng Japanese anti-nuclear weapons campaigner nga si Sunao Chubui sa edad nga 96 anyos. Suno sa kampo sini nga anemia ang rason sa kamatayon siniya. Si Chubui ang nakaluwas sa August 6, 1945 sa Hiroshima atomic bombing. Magasulod na ini kuntani sa kolehiyo sang nagluntad ang pagsigabong nga nagresulta sa pagkamatay sang masobra 140,000 ka mga tawo. Nakaupod man sini si US President Barack Obama sang nagbisita ini sa Hiroshima sa tong 2016. Para sa aton nga business news, nag-coordinate ang Department of Tourism sa iban nga Asian countries agad maengganyo sa mga dumuluong nga maglagaw sa Pilipinas sa tunga sang pandemya. Ilabi na sa karon nga hindi na kinanglan magpresentar sang negatibo nga resulta sang swab test ang mga turista nga fully vaccinated batok sa COVID-19. Sa itiyon nga magsulod sa Boracay Island sa Palabuton nga binulan. Suno kay Tourism Secretary Berna Romulo Puyata nga ginanunsyar ni Aklan Governor Florencio Miraflores ang nasambit nga pagsulundan. Suno kay Puyata, ginpay ni Miraflores nga isa ukon 3 ka semana magabato na inisang fully vaccinated nga mga magapadul o kung nagapadulong sa probinsya sa baylo sa negatibo nga RT-PCR test. Ginpayag ni Puyat nga ang mga fully vaccinated nga mga turista ang panugutan nga magabisita sa isla sa Christmas nga wala nagapresentar sang negatibo nga COVID-19 test result. Sunod pa sa Tourism Secretary, ginaulat na lang ni Miraflores nga malabot sang isla ang 100% vaccination sang tourism workers kag mga residente. Kapin 90% nga mga tourism workers sa isla ang mga fully vaccinated na kag 62% sang residente. Sa karon, ang mga fully vaccinated lamang nga mga turista nagikan sa Aklan, Capiz, Antique, Iloilo kag Guimaras ang ginapahanugutan nga makabisita sa Boracay nga wala sang ginapresentar nga negative swab test resulta. Kinanglan lamang sa mga ini nga magpresentar sang certification nagikan sa VaxCert PH. Agud nga mabuksan liwat ang tourism industry sa pungsod. Ginpayag ni Puyat nga target sang DOT ang 100% nga tourism workers nga nabakunahan o kung nga mabakunahan antes ang Paskwa. Para sa aton nga foreign exchange rate, ang isa ka US dollar may baylo nga 50 pesos and 72 centavos. Ang isa ka Singaporean dollar may baylo nga 37 pesos and 64 centavos. Ang isa ka Hong Kong dollar may baylo nga 6 pesos and 52 centavos. Ang isa ka euro may baylo nga 58 pesos and 88 centavos. Kagang isa ka Saudi Arabian real may baylo nga 13 pesos and 52 centavos. Ang average nga presyo sa produkto petrolyo nagikan sa Shell, Caltex kag Petron stations. Ang unleaded na gabaloros ng 63 pesos and 15 centavos, tubtob 65 pesos and 14 centavos. Ang premium na gabaloros ng 64 pesos and 14 centavos, tubtob 66 pesos and 14 centavos. Ang diesel na gabaloros ng 51 pesos and 30 centavos, tubtob 51 pesos and 31 centavos. Para sa aton nga sports news, matapos sa makapoy nga semi-final series sa tunga sang San Miguel Beermen kon SMB kag TNT tropa ang giga nga nagtakop sang Oktubre 17. Balik naman sa Estados Unidos ang film guard ni si Chris Ross upod ang iyang pamilya. Makita naman diri nga daw haluson hindi magpaway si Chris Ross sa patag sang basketball bisan yara ini sa abroad. Yung pakita ni Ross nga naglantaw ini sang hampag sang San Antonio Spurs kag Los Angeles Lakers. Tuma naman kalapit sa ring ang ginpungkuan sang film guard. Malapit man ini kay LeBron James nga wala nakampang bangod sa paghubag sang iyang batiis. Ang pamilya ni Ross na nagikan sa San Antonio, Texas kag tuman man ka vocal ang SMB guard ang sa iyang suporta sa iyang home team. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 36 minutos sa nakaligad sa tak na kada sa isaga. Kagkaroon sa ato naman nga showbiz news. Nagabot na ang ginahulat-hulat nga daw sa coronation sa most beautiful women in the universe. Kahapon, ginanunsya sa mga organizers nga ang Miss Universe 2021 pageant nga natala na nga patiginan sa Disyembre 13 alas 7 sang aga
oras sa Pilipinas. Ini ang iga-air live nagikan sa The Red Sea Resort sa Eilat City, Israel. Kag si Steve Harvey ang mangin host sang event. Samtang ang international pop star nga si Koa Kirel ang isa sa mga nahingalanan nga isa sa pageant performers. Ginalauman nga ang mga delegado nagikan sa isa kagatos ka mga puso na magapaindis-indis sa 70th Miss Universe pageant nga iga-broadcast sa bilog nga kalibutan. Ang bagong reyna ang baga-koronahan sa reigning Miss Universe 2020 Andrea Mesa sang Mexico. Ang representative sang Pilipinas sa dagikan sa syudad sang Cebu nga si Beatriz Luigi Gomez nga nagdaog sang titulo sa dong Setyembre. Para sa aton nga Bombo Health News, hugot nga ginabantayan sang World Health Organization o WHO ang Delta subvariant agad nga matumod kung ini ang mas makalalaton kumpara sa original nga strain kasunod sang liwat nga pagsaka sang COVID-19 cases sa bilog nga kalibutan. Ginatun-an man sa mga ini kung ang mga tawang mas resistant sa partikular nga subvariant nga ginatawag nga AY.4.2 nga na-detect sa kapin 42 ka mga pungsod. Kadamaan nga kaso kung saan nakita ang Delta subvariant ang sa Britanya. Sunod sa World Health Organization, ang nagapalay nga epidemiological kag laboratory studies awag nga natabon kung mayara sang paglain sa pagpanglaton sang variant o kung pagnubos sang abilidad sang human antibodies sa pagblock sang virus. Ang lineage ang mayara sang 3 kadugang mutations kumpara sa original nga Delta variant. Kalagay pagduwa o kung duwa sa spike protein ang kabahin sang virus nga nagsulod sa human cells. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 38 minutos ang nakaligid sa takna kalat sa isaga kagkaron sa ito naman nga balitang espesyal. Wala sang tawo nga luyag mapriso apang makabig nga pinasahi ang isa ka 30 anyos nga lalaki nga nagikan sa Guidonia, isa ka banwa sa Roma. Pagod siya pa mismo ang napakitloy sa mga polis nga ibutang ini sa prisuhan. Ang rason, bangod hindi na ni makaagwanta nga magpuyo upod ang iya asawa. Ginabi-abi pa sa mga staff on duty sa Tenenza Carabinieri Barracks sa Guidonia. Ang target lang sila sang isa ka prank sa Oktubre 23 sa hinalila nga nagsulod ang isa ka lalaki nga nag-ako nga hungod sini nga ginlapas ang house arrest agud siyang mabutang sa prisuhan. Ang wala ginhingalanan nga Albanian nga lalaki ang naibiroan nga madugay na nga nagapakig-away sa iya asawa kay na desisyon nga imbis ka sa isa kapulian kaupo ng iya misis, mas maayo pa nga siya ang mapriso na lamang. So kay Captain Francisco Giacomo Ferrantes ang Tivoli Carabinieri, nag-iistarang nasambit nga lalaki kaupo ng iya asawa kag pamilya apang hindi na maayo ang ilang nga relasyon. Sunod pa sa payag sa lalaki, nang inimpiyerno ang iya kabuhi kag hindi na sini masarangan gani, luyag na lamang sini nga mapriso. Ang Albanian national ang na-house arrest ang pila ka bulan bukod sa krimen, may kantanan sa illegal nga droga kag may pila pa katuig nga nabilin sa iya nga sentensya. Ginakabig sini nga mas sobra pa sa napriso ang makaupod ang iya asawa sa tanan nga tion sa sulod sang ila balay. Pahiba naman sa Carabinieri Judicial Authority kag ginsaydo ang 30 anyos nga lalaki sa prisuhan bukod sa paglapas sila sa pagsulundan sa iya house arrest. Hindi ni ang labing una nga kayganan nga ginpili sa isa ka persona ang prisuhan sa magtiner sa ila balay kaupod ang ila asawa. Sang 2016 isa man ka lalaki ang ginaligar hungod nga nagpangawat sa Kansas City Bank bangod mas luyag pa sini nga magtiner sa prisuhan sang sa upod sa iya palabuyayaw nager nga asawa. Oras sa Bombo Radio Philippine Standard Time, 40 minutos ang nakaligad sa takna kada sa isaga kag sa naman nga lakat sang panahon. Ang sentro sang Typhoon Malu ang ulihin nakita alas 3 kay na sang kaagahon sa gwa sang Philippine Area of Responsibility 1,890 kilometers na sidlangan sang extreme northern Luzon nga may kabasugon nga hangin nga 120 kilometros kada oras malapit sa sentro. May pagmadlo sang hangin nga 150 kilometros kada oras kay naghulag sa northeastward sa 15 kilometros kada oras. Ang northeast monsoon ang nag-aapekto sa Luzon. Ang Caraga, Western kag Central Visayas ang maka-eksperyensya sa magalumon nga kalangitan nga may pagulan dala sa northeast monsoon. Ang Metro Manila nabilin nga bahin sang Luzon ang maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magal-umon nga kalangitan nga may tumalagsaon nga pagulan dala sa northeast monsoon. Ang nabilin nga bahin sang Visayas kag Mindanao maka-eksperyensya sa magulugal-umon tubtob magal-umon nga kalangitan ukon pagpanaguob dala sa localized thunderstorms.
Ang Northern Luzon ang may kasarangan tubtob mabaskog nga hangin nga magahayop sa naminhana silangan. Ang nabilin nga bahin sa Luzon na makaeksperyensya sa mahina tubtob makasarangan nga hangin nga magahayop sa naminhana silangan tubtob na silangan. Ang Visayas kag Mindanao makaeksperyensya man sa mahina tubtob kasarangan nga hangin nga magahayop sa naminhana silangan. Ang baybayin diri ang mangin mahinay tubtob nga kasarangan. Samtang sa ito naman antad sang temperatura Metro Manila 25 to 30 degrees Celsius. 2% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 10 km kada oras with clear and periodic clouds. Sa Naga, 24 to 32 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 17% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabasgon nga 3 km per hour, partly cloudy. Sa Tacloban City, 29 to 33 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 16% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 2 km kada oras, cloudy. Sa Cotabato, 24 to 34 degrees Celsius ang antad sa temperatura. May 6% nga tsansa sang pag-ulan. Ang hangin may kabaskugon nga 6 km per hour, mostly cloudy. Kag diri sa syudad sang Bacolod, 24 to 31 degrees Celsius ang antad sang temperatura. 44% ang tsansa sang pag-ulan. Ang hangin ay may kapasugon nga 8 km kada oras, cloudy. Ang adlaw nagbutlak na 5:39 kay nasang kagahon kag magatunod na 5:25 karon sa Kasisidmon. Oras sa Bombo Radio Philippines Standard Time, 42 minutos ang nakaligad sa takna nga 6 aga. Inyo nabatian ang mga balita kag gidulong sa inyo sang Bombo News Team sang DYWB Bombo Radio Bacolod sa subong adlaw sang Huwebes, Oktubre 28, 2021. Kag sa naman nga Christmas countdown. 58 days to go before Christmas. Ini ang Bombo News and Views Morning Edition. Kag kami ang inyo nangintag balita. Bombo Franz, Andrew Burgos. Kag Bombo Mary Divine Grace Moreno Coelho para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! Kaag sa nga Bombo News Analysis ang ginpadala sa isa ka maukod nga tagpalamati sa Bombo Radyo Bacolod, inaginbasa ni Bombo Daniel Lecciones, may tigulo, pangako. Katamis pamatian sang ila mga tinaga. Ginabuyan sa mga tawo nga ila makita, sa mga dalanon sila ang masugata, kay nagalinagaw na subong bisan sa diin nga iskinita. Sila ini mga naga-aspirar nga makapungko, kung nasutihan nga sa mga tao sila ang ibuto, mga tradisyonal nga mga politiko, kung sa tion sang eleksyon lang nangin, maayo. Sila ini hinali lang nag-ulhot, nagpakilala sa sosyedad sila ang maayo mga mot. Tagaan ko sang tsansa nga sarinda makakapot, kaayuhan sa katawan ang iya madulot. Kadamo na sang sining nga istorya ang ato nabatian. May iban nga naswertihan, sa eleksyon sila ang napilian, ugaling ila pangako ang wala man natuman. Gani dapat nga hindi na kita magpatiplang sa matamis nga tinaga nga ila ginabuyan, kaysa ulihi kita man lang sa gyapon ang madalman magalumpiga sa kabudlayan. Ang ini nga pauna-una ang pananawan naging padala ni Alfonso Quirao sa Barangay Villamonte, Bacolod City. Sa mga tagpalamati sang Bombo Radyo Bacolod, pwede man kamo magpadala sang inyo panghuna-huna kag pananawan sa Bombo News and Views Morning Edition. Care of DYWB Bombo Radyo Bacolod, CBS Development Corporation Building, Lacson Street, Mandalagan, Bacolod City. O kung pinaagi man sa email address sang Bombo Radyo Bacolod, bombo_bacolod@bomboradyo.info. Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala kamo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduhaduaan nga may plano nga mag-suicide.
Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depres ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa, pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa sa online sang Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress ginakipan sang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig. Sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa tunga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case antislimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tingon sang tig-ulunan.
masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabili Ng katotohanan, 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Sa Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Sa Radyo Bombo! Philippine Standard Time, 49 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 6 sa aga. Welcome diri sa pagpangalagad sang Bombo Report Second Edition adlaw sang Webes Petsa 28 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ika-4 nga adlaw sang Webes sa ika-10 nga bulan sa mga year 2021. Sa mga aga mangin kaupo lang yung alagad si Bombo Erlin Bayonita. Kita sala sa siya tayo ang takna sa mga aga sa budalong sa inyo sa dugang mga balita lokal. Ang nabalhaga sa ato ni mga police station sa diri sa may syudad sa Bacolod kaga sa mga probinsya sa Negros Occidental. Ayara naman sa bagyo nga ginabantayan ng ato na sining pag-asa kay yara na o kana sa gwapaman na ini sa Philippine Area of Responsibility alas 3 kaina sa kaagahon ining bagyo Maluwa Banwa. Ulihin nga na si Platan na 1,890 kilometers sa mayan na sila nga na sang extreme northern Luzon. Dala sini ang kabasugon sa hangin nga nagadangat sa 120 kilometros kada oras malapit sa sentro kaga pagamadlos nga nagadangat sa 150 kilometros kada oras. Ini ang nagahulag padulong sa naminhan na silangan o kung north-northeastward sa kada sigon ng 15 kilometros kada oras. Pero ang aton na siniyang syudad and province of Negros Occidental ang mag-eksperyensya gyapon sa magalumon ng kahawaan ng kung kaisa meraman sang pagulan na dala ini sang northeast monsoon o kung ang hanging amihan. 8 minutos ang namilin antes ang alas 7 sa aga. Mayayara naman sang nadakpan sa ginapatigayon nga anti-drug operation dira sa may barangay Montevista and then gininagurahan naman ang konkretong dalan dira sa may barangay Alimango, Escalante City bilang kabahin ni sang programa nga ginapatuman sa ato na gobyerno para sa mga barangay nga hilway na nagikan sa insurgency. Sa piyakalinya with Bombo Carla May Defensor. Bombo Carla sa report. Come in. Yes, Bomberlin, so nagpatigayon sa bypass operation ang Police Station 4 sa may Purok Riverside Barangay Montevista. Bomberlin, kag ang suspetsado diri nadakpan kag iniging kilala kay Jeffrey Gimyas. 27 anyos kag residente ini siya sang nasabit nga lugar. Bomberlin, so nakuhaan ini siya sang dito kasashay sang suspected shabu kag 500 peso bill. Bomberlin kag nagabugat ini 8 grams kay nagamalor more or less 51,000 pesos. Bomberlin sa susubong yari na diri siya sa Police Station 4 nakahunong para sa proper disposition. Bomberlin samtang mayara man sang gin-inaugurahan nga concrete road. Bomberlin ang katapos ang NTFL PAC BDP. Bomberlin mo ini ang isa sa mga insurgency-free barangay na Bomberlin sa may Escalante. So inigin hiwat sa may Sitio Lawis, Barangay Alimango, Escalante City. Bomberlin kaga inigin na tambungan sa 79th Infantry Battalion ang PNP sa Escalante City. Bomberlin kaga at the same time 303rd Brigade Bomberlin. So ini isa sa mga insurgency-free barangay ang Barangay Alimango. So natigayunan nga
mapabutangan no sang konkreto nga dalan at the same time gin groundbreaking ini Bomber Arlene kay miyara na portion nga natapos na kaga miyara portion nga ginapadayon pa nga tapuson Bomber Arlene. So amo ini ang isa sa mga proyekto sang LCAC para sa mga pumuluyo Bomber Arlene kay syempre malayo na ini nga lugar kaga suludlo na ini nga lugar sa area sa nga Escalante City Bomber Arlene. So ini para gid ini sa pumuluyo sa Sitio Lawis sa Barangay Alimango Bomber Arlene. Daw 20 million ang ginatagal sa ila, Bombo Carl. Yes, Bomber Arlene. So 20 million ini no ang ginhatag sa Barangay Alimango kagang ini Bomber Arlene ang road concreting ni ga amount sang 17.5 million. Bomber Arlene. Okay, sige. Aliwat-tiwat. Yes, Bomber Arlene. So ini ang valor ang road concreting nagabalo 17.5 million. Nagpa-install man ini sila sang solar street light nga nagabalor 1.5 million kag may-ari man ini sila sang water system project nga nagabalor 1 million pesos sa property. So mo ina ang dapat di ba maubos mo gid ang 20 million? Yes, Bomber Arlene, siguro amo pag ginang sa iban nga livelihood, amo pag ginang ila sini nga gina suportaran sa area sa nga Barangay Alimango, Bomber Arlene. So 17 plus pila ganito mo Carl? 17 plus 17.5. Okay, plus Then plus 1.5 Bomber Arlene. 19. Okay, plus 1 Plus nga 1 million. Yes. water project, water Yes. system. Yes, Bomber Arlene. Oo, kaya mo malang ng isa sa mga ginapangayo sa mga kotoran nato na balang nagkakumbinsi Bombo Carl nga magsulod bala sa hublag because para sa ila di wala nakalabot sa ila ini mga social services ng gobyerno. That is why pinaagid that is Barangay Development Program sa NTF LCAC nga mayara sang tag 20 million pesos nga ginapain kung ikaw na-declare na nga hilway from insurgency. Yes, Bomber Arlene. So dako gid ini nga bulig sa mga pumuluyo sa nga Barangay Alimango, Bomber Arlene, kiti ini napatunayan na pamatud-an gid nga free na ini ila sini nga barangay tinakabaton ini sila sang reward 20 million. So amo ini ang ila sini nga gin butangan o kon ang ginhimo o kon gingastuhan sang ila sini nga 20 million Bomber Arlene ang pagpasemento sang ila sini nga dalan, ang pagbabutang sang solar street light Amo na nang subong Bombo Carl. Bisan pa ganin sa mga major highways bala. For example, pakadto kadra sa Salvador Benedicto bala along the way solar ng kalabanan ng mga street lights. So mayo gid na at least amo naman na ang mga innovation na subong kag ginapatuman sa ngaton ng gobyerno. Makatipid pa kita. Sakto gina Bomber Arlene para at least no malikawan man ang pagidala sa mga wires sa dalanon. So mo ni ang ginahimo sa subong magbutang na lang sang solar street light. So okay man ni Bomber Arlene kay ti solar street light ti sa aton man niya energy kita nagakuha sa aton sini nga nature kita nagakuha Bomber Arlene. So damo pa nang mga kabaranggayan na diri sa may probinsya ang nalaki pa bala diri sa mga insurgency free na. So may tag 20 million sila. Batining sa Escalante, ano ni dosang pihakan pa malang ning sementado? Mana Bomber Arlene, yes, Bomber Arlene, ang pihak pala nga dalan amo ang na semento sa inaugurahan then na groundbreaking pagid sa pihak nga dalan na Bomber Arlene. So pati gayon ang ila sini nga pag semento sa ila sini nga dalan sa Barangay Alimango Bomber Arlene. Wala mo kun rough road ang daan halos motorsiklo lang ang makasulod. Tikon na may mga produkto dira amang kotoranta kabudlay bala mag-transport Bombo Carl. Yes, amo gani Bomber Arlene no. So maayo na nga may-ari ini sila maayo nga dalan para at least ang ila sini nga pag-transport sa ila sini nga mga produkto sa mga tindahan nila sa ila sini nga syudad at least sakto ako na maayo na ang ila sini nga paglabay Bomber Arlene. Sige, thank you gid Bombo Carl. Bomber Arlene, gikan diri sa Police Station 4, ini si Bombo Carl may defensor para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo.
Bombo. Madamang salamat kay Bombo Carla May Defensor inagurahan na ining Farm to Market Road dira sa may barangay Alimango, Escalante City. Kalaki pa ini sa pila ka mga barangay diri sa aton sa may province of Negros Occidental nga ginadeklarara bilang hilway na nagikan sa insurhensya. So nalakip pa man ini sila sa nakabaton sang pondo from the National Task Force to end the local armed conflict o kon ining NTF-LCAC nga mayroon sa tag 20 million na pesos ang kada barangay. So, depende na sa ilang mga barangay officials sa bulig man sang LGU kung ano ang programa parang mabatyagan sa mga pumuluyo ang ining social services sang gobyerno. Depende na dara ko na Farm to Market Road, ining potable water system o kung iba na pang mga infrastructure project. Kaya sang nagligad ng tuig 2020 ang pagwa sang gobyerno nga pondo is 16.24 billion pesos sa 812 ka mga barangay. Suno diri sa report sang Department of the Interior and Local Government. Abahin sang pondo sang NTF-LCAC para sa Barangay Development Program nga nagahatag sang incentive sa mga barangay nga cleared na from communist terrorist group kaya ginatarget ato nagligad is masobragid sa 800 ka mga barangay nationwide. Philippine Standard Time, impunto alas 7 na. Yari na ang Bombo Network News. Newscast Metro Manila goes to Bombo News, DWSL, Star FM, Bombo Radio. At ngayon, ang inyong tagapagbalita. Magandang umaga Pilipinas, anumang oras sa buong mundo, narito ang Bombo Network News Morning Edition, Oktubre 28 na 2021. Napapanood din tayo ng live sa Facebook at YouTube channel ng Bombo Radio Philippines sa ulo ng ating mga balita. Ang Pangulong Duterte pinasalamatan si US President Joe Biden sa suporta sa arbitral ruling laban naman sa China, gayon din ang katiyakan para sa pagtulong naman sa katatagan ng rehiyon. Si Pangulong Duterte naman harapang iginiit sa China na dapat gawa, hindi salita sa pagpapanatili ng kapayapaan sa West Philippine Sea. Samantala naman yung COMELEC babalangkas na rin daw ng panuntunan o pa rin sa paglalabas ng tinatawag na exit poll results tuwing halalan. Ang Department of Tourism naman nais na gawing libre na ang swab test para sa mga turista. Samantala naman pagpapatayo ng All Depot doon sa Iloilo abay maring tinututulan dilan daw sa dala nitong environmental hazard doon. Sa ating international news, Santo Papa Francisco tinanggap ang imbitasyon na magtungo sa Canada matapos ang iskandalong kinakaharap ng simbahang Katolika. Sa sports balita naman, Philippine-American player na si Jordan Clarkson tumanggap ng mga pagbati matapos maabot na rin ang 8,000 career points doon po naman sa NBA. Samantala sa ating entertainment news, dating Pinoy contestant sa America's Got Talent na si Peter Rosalita nagpabilib sa kanyang performance sa Ellen DeGeneres Show. At live via satellite mula pa rin sa Bombo News Center Makati, kami po ang maghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Bula. Ako naman si Bombil Marakul at ngayon sa detalye ng ating mga balita. Mga kabombo, Kasar Nation, marami pa ring mga kababayan natin na mga Filipino ang naniniwala na walang magiging pagbabago ang kanilang pamumuhay sa susunod na taon. Itong lumabas naman sa survey na isinagawa ng Social Weather Stations o SWS. Lumabas ng 45% sa mga respondents ang nagsabing mananatili pa rin sa dati ang kanilang pamumuhay sa susunod na taon. Mayroon namang 33% ang nagsabing gaganda ang kanilang pamumuhay. Isinagawa ang survey noong September 12 hanggang September 16 sa pamamagitan ng in-person interviews sa 1,200 respondents na pantay ang bilang sa Metro Manila, Luzon, Visayas at kasamang ilang mga respondents sa Mindanao. Samantala, nananatili pa rin ang Pilipinas bilang pinakadelikadong lugar na puntahan kahit ngayong panahon ng COVID-19 pandemic. Ayon pa sa inilabas na ulat ng Bloomberg nasa panghuling ranggo ang Pilipinas o rangko ang Pilipinas sa 53 bansa.
Sa COVID resilience ranking naman ng Bloomberg, nakapagtala ng lowest overall resilience score ang Pilipinas na 40.5. Noong buwan ng Hunyo ay nasa pang-52 ang Pilipinas na mayroong resilience score na 40.2. Inalmahan naman ito ng palasyo dahil sinabi ni Presidential Spokesperson Harry Roque na hindi buong mundo o 194 bansa ang isinama at tanging 53 lamang ang kanilang naisama sa survey. Samantala, good news naman, natanggap pa ng Pilipinas ang panibago na namang halos 1 milyong doses ng Pfizer COVID vaccine. Ang bilang nito na dumating kagabi, 976,000 kung saan dumating kagabi pasado alas 9 at lumapag sa Ninoy Aquino International Airport NAIA ang eroplanong pinagsakyan ng bagong mga dating na mga bakuna. Sinalubong ito ng ilang opisyal ng Department of Health at ni Vaccine Czar Carlito Galvez Jr. Sinabi ng kalihim na karamihan sa nasabing mga bakuna ay ilalaan sa pagpapabakuna sa mga menor de edad mula 12 anyos hanggang 17 anyos na formal nang magsisimula sa Nobyembre at 3. Merong inilaan ng gobyerno na 162 vaccination sites at mga hospitals at yung mga non-based hospitals na siya namang pagsasagawaan ng mga pagbabakuna ng mga bata. At sa mga oras na ito, kukuha tayo ng karagdagang update sa nagpapatuloy na ASEAN Summit kung saan si Pangulong Duterte pinasalamatan si US President Joe Biden sa suporta ng Amerika sa 2016 arbitral ruling laban sa China. Gayon din ang katiyakan ng Amerika para sa pagtulong nitong mapanatili ang katatagan sa rehiyon sa harap ng tensyon sa West Philippine Sea. Yan at iba pang mga balita, alamin sa report ni Bombo Raymond Tinaza. Jane, Bombo Elmar, ngayong araw ang huli o ika nga last day closing ceremony ng isinasagawa na 39th ASEAN Summit kung saan ay host ang Brunei Darussalam. At dito nga ay medyo may mga magandang developments doon sa partisipasyon ni Pangulong Rodrigo Duterte sa tinatawag na summit sa mga dialogue partners, partikular sa Estados Unidos at sa China. So una sa mga kaganapan kahapon din yung tinatawag na ASEAN-US Summit kung saan ay dumalo itong si US President Joe Biden sa pamagitan ng virtual meeting o attendance at yun din si Pangulong Duterte. At kung maalala sa report natin kahapon ay tiniyak nga ni US President Joe Biden yung mas maigting pa na presensya ng Estados Unidos sa rehiyon dito sa ASEAN para sa pagpapanatili ng kapayapaan at katatagan at pagtulong para mapaunlad pa ang ating ekonomiya. Bagay na sa kanyang intervention ay pinasalamatan ni Pangulong Duterte si US President Joe Biden sa kanyang panibagong commitment ng pagtulong para mapanatili nga yung katatagan sa rehiyon at yung mas malaki pang papel ng Estados Unidos. At dito rin ay ipinarating ni Pangulong Duterte ang kanyang pasasalamat kay Pangulong Biden sa suporta ng Estados Unidos sa 2016 arbitral ruling o yung award na ipanalo ng Pilipinas laban sa China kaugnay sa territorial dispute sa West Philippine Sea. At iginit din ng Pangulo na ito yung dapat na hakbang dahil ang regional bloc ay isusulong yung mapayapang resolusyon ng agawan sa teritoryo in accordance sa international law. At dito rin ay pinasalamatan pa ni Pangulong Duterte si President Joe Biden sa naging tulong din ng Estados Unidos sa COVID-19 response ng Pilipinas. At marami pa yung kanyang binabanggit at umaasa naman si Pangulong Duterte na yung papel ng Estados Unidos sa ASEAN ay hindi naman magiging dahilan para magkaroon ng komplikasyon. Iginiit ng Pangulo na dapat mangibabaw pa rin yung tinatawag na ASEAN centrality o yung dapat ay anuman yung kooperasyon, partisipasyon at ugnayan ng ASEAN sa US ay magkakaroon ng positive development imbes na magkaroon ng komplikasyon sa iba pang relasyon gaya sa China at iba pa. Na ito pa ang bahagi ng pahayag o intervention ni Pangulong Duterte. The Philippines welcomes the US assurance that ASEAN is at the center of its Indo-Pacific strategy. We acknowledge as well as the U.S. commitment to work with ASEAN
especially on maritime security and domain awareness issues. Arrangements such as the AUKUS Trilateral Security Partnership, however, add a new element to consider within the region. We take full account of the statements that AUKUS will promote peace and stability in our region and maintain support for ASEAN centrality. But one thing should be clear for all stakeholders. ASEAN's central role in the evolving regional security architecture must be strengthened, and that this arrangement must complement and not complicate our working methods of cooperation. The President reaffirms the strategic importance of the peace and stability of China Sea, where freedom of navigation is guaranteed. Toward this end, all stakeholders must exercise self-restraint to avoid untoward incidents that may further complicate the situation. Most importantly, we must work together towards a peaceful resolution of disputes in accordance with international law, particularly the 1982 UN Convention on the Law of the Sea. I thank the United States for its strong support for the 2016 bilateral award. This landmark decision serves as a foundation for a rules-based order in the South China Sea. Yan ang bahagi ng intervention ni Pangulong Duterte sa isinagawa na 9th ASEAN-US Summit sa magitan ng virtual convention. At matapos naman nito ay nagkaroon din ng 24th ASEAN-China Summit. At dito ay hindi naiwasan na muling maungkat ni Pangulong Duterte yung dispute ng Pilipinas at ng China sa West Philippine Sea. At kanyang iginit at kaharap ito, Bombo Elmar, nagkaroon ng intervention ang Pangulong Duterte pagkatapos ng keynote address nitong si Chinese Premier Li Keqiang, ang kiyatawan ng China, dahil hindi nga rin dumalo kahit via virtual itong si Chinese President Xi Jinping. So baka later this month o this year, yung sa anniversary ng ASEAN-US Summit, magkaroon ng partisipasyon si Chinese President Xi Jinping. So kaharap si Chinese Premier Li Keqiang ay iginiit ni Pangulong Duterte na dapat ang resolusyon doon sa territorial dispute sa West Philippine Sea ay nakaangkla o dapat alinsunod sa United Nations Convention on the Law of the Sea o yung UNCLOS at yung 2016 Arbitral Award na napanalunan nga ng Pilipinas. Binigyan din pa ng Pangulong Duterte na dapat yung mga hakbang o kaya yung hangarin na mapanatili yung kapayapaan at kinatagan, yung ma-de-escalate yung tensyon sa West Philippine Sea ay dapat daw gawa, hindi salita. So kung ampaw daw, puro salita at hindi naman talaga nangyayari sa ground, yun ang problema. Wala daw mangyayari, Bombo Elmar. Pakinggan natin yung intervention ng Pangulo sa 24th ASEAN-China Summit. Your Majesty, Excellencies, a rules-based order is the linchpin of regional peace and stability. The peaceful resolution of disputes is a necessary and indispensable pillar of any order anchored on the majesty of the law. The 2016 Arbitral Award is a significant contribution to the corpus of international law, particularly the 1982 UNCLOS. It singles out no one. Rather, it justly favors and benefits the community of law-abiding nations by providing clarity to all. This clarity, which is beyond compromise, is the Philippines' humble contribution to the international legal order.
the talk should not remain empty rhetoric. They should be translated into action to fortify the trust and confidence that have cultivated through the years. Action verba. Acta non verba. Maybe it's Latin, deeds, not words. Ang bahagi ng intervensyon ni Pangulong Duterte sa 24th ASEAN-China Summit. Maliban dito ay nagkaroon din ng 22nd ASEAN-Korea Summit. Nagkaroon din ng intervention ng Pangulo pero more on sa pasalamat lamang ito at pagkilala doon sa magandang ginawa ng Korea naman laban sa COVID-19 pandemic. So yan yung mga highlights ng nagpapatuloy na ASEAN Summit, 39th ASEAN Summit Bombo Elmar. At mapansin nyo mga kaibigan, Bombo Elmar, Bombo Jane, meron tayong binabanggit kanina na 24th ASEAN-China Summit, merong 9th ASEAN-US Summit at 22nd ASEAN-Korea Summit. So yan, ibig sabihin ay yun yung kung ilang taon na dialogue partner ng ASEAN ang bawat bansa. So ang US ay 9 years pa lamang na dialogue partner ng ASEAN habang ang China ay 24 years na dialogue partner ng ASEAN. Bombo Elmar, Bombo Jane. Bombo Raymond, pakilinaw lamang kasi nababanggit yung salitang sa English na intervention. Anong ibig sabihin ng ang Pangulong Duterte nag-intervene, magsalita o meron siyang intervention sa mga usaping ito? Anong ibig sabihin ng intervention dyan, Bombo Raymond? Well, meron yung tinatawag kasi minsan na intervention sa interjection. So, sa intervention, Bombo Elmar, pinapayagan yung concerned head of state. So, magkaharap sila 10 ASEAN leaders tapos yung kiyatawan ng dialogue partner. For instance, sa panahon o sa pagkataon kay US President Joe Biden, siya yung kaharap. So ang protocol dito ay i-welcome siya ng host na si yung sa Brunei Darussalam, si Hasnal Bolkiah, Prince Hasnal Bolkiah. At pagkatapos nito ay ipapakilala yung si US President Joe Biden, tapos may pagkakataon yung kumbaga si Pangulong Duterte may concern siya sa US. So chance niya ito na kumbaga parang mag-intervene o magbigay ng either rebuttal or addendum o pandagdag to reiterate something na interest ng Pilipinas doon sa binabanggit na concern ng dialogue partner Bombo Elmar. So meron din yung minsan yung tinatawag na interjection. Ito naman ay outright ito. Kumbaga nagsalita pa lang, halimbawa si Joe Biden, biglang mag-open ng mic si Pangulong Duterte, bigla siyang parang ikakat niya at isisingit yung kanyang rebuttal or opposition sa sinasabi ng dialogue partner. So ganon yung mga protocols, mga terminologies na ginagamit sa magaytong mga summit, Bombo Elmar. Si Bombo Jane, baka meron pang dagdag na paglinaw sa ginagawa ngayong virtual na ASEAN Summit. Taguhayda, Bombo Jane. Sa panig ko naman, Bombo Raymond, gusto ko lang malaman, ano ang dapat asahan sa closing ceremony ng ASEAN Summit? Lalo pat today is the last day, Bombo Raymond. Bombo Jane, alam mo, ito nakakapangnibago talaga sa halos 10 years na natin na pagko-cover direkta doon sa site, sa venue ng mga ASEAN and even APEC summits ay nakapanibago dahil dati meron yung mga tatawag na mga informal sessions, yung mga tit for tat o yung mga tiyatay, tawag doon yung mga kwentuhan over a cup of coffee, mga ganoon, mga pa-wine-wine. Meron pa yung gala dinner. Wala na yun. Even ngayon, doon sa inaasahan natin na closing ceremony, ay wala na rin yung the traditional na photo opportunity. Yung ang tawag doon ay yung family photo opportunity ng mga heads of state na kasali dito sa meeting na ito, sa Summit, Bombo Jane. So, ang inaasahan na lamang natin ngayon ay yung pagbabasa nitong si Brunei Darussalam Prince Hasnal Bolkiah doon sa nabuo yung consensus na tatawagin natin na Brunei Declaration. So ito na yung maging buod ng mga daloy ng mga napag-usapan, kasama na yung mga interest ng ASEAN na kanilang ipinupush doon sa kanilang mga
dialogue partners, Bombo Jane. So wala na yung mga tradisyonal na mga seremonya dahil mahirap pag virtual sa sitwasyon. So mabilisan na lamang inaasahan natin kung anong oras mamaya yung magiging formal o kaya yung virtual closing ceremony, Bombo Jane. So yan, Bomborano, sige, abangan na lang natin. Baka rin may sagot yung China doon sa mga rarely, mga pambihira na mga pitik ng Pangulong Duterte sa China. No? Kung sakasakali, kung magre-react yung pamalaan ng China sa turang medyo may kaanghang din na salita ng Pangulong Duterte. Maraming salamat, Bong Raymond, sa mga updates niya sa CN Summit. Okay, so tayo magbabalik muli mamaya para sa karagdagan pa ng mga updates sa partisipasyon ni Pangulong Duterte sa 39th ASEAN Summit and related summits. Para sa Bombo Network News, Bombo Raymond Dinaza nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo, Bombo! Tiniyak naman ni Environment Secretary Roy Simato na wala nang mangyayaring overcrowding sa pinakakaguluhang Manila Bay Dolomite Beach. Ginawa ni Simato ang pahayag, matagal na kanyang alisin ang Ground Commander ng Manila Bay Walk Coordinating Office at ipinalit si retired Army General Riwel Sorilla. Paimbestigahan din daw ng kalihim kung papaano pinayagang makapasok ang umaabot sa 120,000 na mga bisita nitong nakalipas na linggo, Oktubre 24, na lampas sa itinakda ng Interagency Task Force. Kaugnay nito, ilang mga pagbabago na isasagawa ng DNR upang maiwasan na maging super spreader area ang Dolomite Beach. Kabilang narito ang pagbabawal sa mga nag-edad 11 anyos pababa na makapasok, pagkakaroon ng appointment-based system, contact tracing mandate at ang pansamantalang pagsasara sa lugar simula bukas. Narito pakinggan natin ang payag ni Environment Secretary Roy Simato. We are really very sorry what happened. Hindi na maulit yan. In fact, kung pwede, talagang kukunti na lang talaga pupunta dyan. Rest assured that we will adhere to the protocols of the IATF to help the government in its fight against COVID-19. Yan ang tinig ni Environment Secretary Roy Simato. Nagbang mga balita, pinababalangkas sa mga senador ng malinaw na panuntunan para sa mga survey firm sa paglalabas ng mga ito ng exit poll results sa 2022 elections. Sa naging pagdinig ng Senate Committee on Electoral Reform, sinabi ni Senator Francis Tolentino na ang maagang paglalabas ng exit poll results ay maaaring maka-impluwensya yan sa resulta ng halalan, lalo na at posibleng magpapatupad ng mas mahabang voting hours bilang pagsunod sa health and safety protocol kontra COVID-19 pandemic. Ayon pa sa mambabatas, ang maagang paglalabas ng exit poll figures ay maaring magdulot yan ng bandwagon effect at maaring mas piliin ng mga botante ang mga nangunguna na sa post-election survey sa halip na mga talagang gusto nilang suportahan. Sinabi naman ni Comelec Law Department Director Maria Casingal na nakatakda pa lang silang bumuo ng panuntunan para sa schedule ng paglalabas ng exit poll results at ikukonsidera nila ang mga opinyon ng mga senador. Samantala pa rin, balita pa rin sa politika, tinanggihan naman ni Presidential Aspirant at Senator Manny Pacquiao ang alok na maging vice-presidente ni dating Senador Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na tumatakbo ring Pangulo nga ito sa 2022 elections. Ikinatuwa pa ng fighting senator ang pagkonsidera sa kanya para maging pangalawang Pangulo sana. Subalit, mas gustin daw ni Pacman ang maging Pangulo ng Pilipinas para maisakatuparan ang pangako nito na tulungan ang mga tao. Reaksyon to ni Pacquiao sa naging pahayag ni Senator Amy Marcos na magiging malalawak ang panalo nila o malawakan ang panalo nila nitong sina Bongbong at Pacquiao dahil sa masasakupan daw nila ang Luzon kasama naman ang Mindanao. Samantala naman sa dagdag pang mga balita, si former Speaker Alan Peter Cayetano nagpaliwanag kung bakit ayaw sumama sa mga nag-iindorsong political party. Ating alamin yan, may panayam si Bombo Dennis Hamito. Kapiling natin sa ating linya ng komunikasyon si dating House Speaker Alan Peter Cayetano. Magandang araw po sa inyo, Speaker. Magandang umaga po, Bombo Dennis, Bombo Jane, at sa lahat ng ating kababayan sa Luzon, Visayas, Mindanao, at ating mga OFWs po na parating nakatutok sa inyong social media. Magandang araw po sa inyo. Bago po tayo magtanungan, Mr. Speaker, nais po namin kayong batiin ng happy birthday.
ano po yung wish po ninyo sa inyong 51st birthday, Mr. Speaker? Well, Bombo Dennis, bukod sa sana magmukhang 30 anyos ulit instead na magmukhang 49. Alam mo, reflecting on my almost 30 years in politics and public service, diba, you can wish for a better education system para may pag-asa naman ng Pinoy, lalo na sa scholarships. Or you can wish for na sana wala namang Pilipino na hindi nakakakuha ng gamot. I'm praying that we'll really have a year of transformation, that we realize etong pandemic is teaching us we can't go on this way. Marami tayong kailangan baguhin sa buhay natin. So, yun po ang wish ko, and hopefully, pag mangyari yan, pati yung mga ibang problema natin sa ating bansa ay matugunan talaga ng ating mga, hindi lang ng ating leaders, pero mapagtulong-tulungan natin lahat. Okay. Mr. Speaker, kayo ho, nag-top dito ho sa mga survey para sa pagtakbo sa Senado. Pero kayo ho, tumatakbo talaga ng independent, Mr. Speaker. Unang-una, salamat sa Diyos na medyo maganda nga yung ratings, at ako'y nagpapasalamat sa lahat ng mga presidentiables at partido na nagre-reach out na sumama sa kanila. Pero alam mo, once na advocate ka na, Bombo Dennis, Bombo Jane, naisip ko na pag ako'y nag-endorse right away, magiging part ka nung divisiveness ng magiging advocate ka na eh. But right now, what I want to advocate is the 5-year economic plan. Ito pong mga pangbangon sa mga small businesses, itong 10K ayuda, at saka yung best practices ng COVID response, di ba? So ako naniniwala, by being an independent, makakatulay ako at I can advocate this. But tignan natin sa February, before the campaign period, sabi ko nga sa aking mga close friends, stop, look, and listen. Di ba yung bago ka tumawid sa release ng tren, para hindi ka magtagasaan. So stop, meaning, let's be objective muna. Listen, let's listen to all the candidates, kahit yung hindi natin gusto. And then look, meaning let's look deeper, meaning tignan natin kung yung sinasabi niya, ginagawa niya, kung maganda ba track record, kung qualified, kaya ba yung sinasabi, kung fake news yun o totoo, no? So ako'y naniniwalang may oras naman tayo, Bombo Dennis, but it's very important now na maayos yung transition at may mga tao na pwedeng tumulay sa iba't ibang mga kandidato. Lagi po ninyong isinusulong na dapat yung leader, maka-Diyos, makatao, maaari nyo hubang ipaliwanag paano iuugnay sa pagpili ng ating mga panibagong opisyal yung faith-based at value-oriented leadership, Mr. Speaker? Well, lahat naman tayo, Bombo Dennis, di ba, may faith eh. Ang question lang naman, what do we have faith in? Or who do we have faith in? Do we have faith on money? Do we have faith on ourselves? So ako naniniwala na pagka yung faith mo nilagay mo sa salita ng Diyos, makaka-deliver ka. At ako'y naniniwala na kahit iba-iba tayong religion ng mga Pilipino, may common values. So example po, no, ang problema ngayon, trabaho at saka yung mga negosyo naglulugi. Ang sinulong ng gobyerno isabong at i-casino. So ako'y naniniwalang hindi maka-Diyos yun, maka-mundo yun, at saka yun po ay hindi ayon sa values natin, no? So no offense po dun sa mga gusto magpalipas ng oras or yung sport nila o hobby nila yung kasabong. Ang point ko lang, it cannot be a solution to, kasi ang sinabi kaya pinayagan, it's a solution daw to yung problema ng pananalapi ng gobyerno. So ako naniniwala na ang mga young people natin ngayon nakatingin sa atin, ang ating pong mga kabataan na papasok sa politika, iayon nyo yung faith nyo sa salita ng Diyos at yung mga desisyon nyo ayon sa values ng Pilipino. So, yun naman ang tinutulak natin. Okay, with that, maraming salamat po, Mr. Speaker, sa mga ibinahagi po ninyo. Again, happy birthday po sa inyo, Mr. Speaker. Maraming salamat po at I'll take this opportunity na batiin yung nanay ko dahil sabi naman niya, ang naghirap naman sa panganganak, yung nanay, hindi naman yung anak eh. So, happy giving birthday sa nanay ko. Salamat po sa inyong programa, Timpilan. God bless you po. Si former House Speaker Alan Peter Cayetano, back to you, Bombo Elmar. Yes, maraming salamat, Bombo Dennis. Balik tayo sa ating programa. Bago tayo magpatuloy, kasama natin live nationwide, worldwide. Ito po yung nakikita natin, nagko-cover tayo, no? Sumasalubong dyan sa dumarating na mga vaccines sa NAIA, nagtutungo sa mga probinsya. Mag-check po,
ng mga vaccination drive. Siya po ang medical consultant ng National Task Force Against COVID-19. Bahagi po ng UP Professor, dating Undersecretary ng Department of Health. Isa rin po sa pinagtitiwalaang eksperto sa ating bansa. Dr. Ted Herbosa, kasama niyo si Bombo Elmar. Bombo Jane, good morning. Kumusta na po kayo, Dr. Ted? Mabuti. Good morning, Bombo Elmar. At good morning, Bombo Jane. Good morning from this cool city of Baguio. May meeting ako with Mayor Magalong this morning, so wow. I am here. Talagang parang iba't ibang mga probinsya ang chine-check nyo, mga nakalipas na linggo rin, ha? Doc, ka? Yes, ito ay isang part ng research grant ng UP na inaaral namin yung COVID response ng iba't ibang local government units. Okay. Doc, may alam ka ba kung ilang pang mga doses ng COVID-19 bago matapos ang buwan ng Oktubre, ha? Ang darating po, madarating pa sa mga ilang araw na lang tayo hanggang linggo. Meron pang mga darating ba ngayong Oktubre? Yes, may dadating pa. At as of now, ang sabi ni Secretary Galvez, aabot tayo sa 104 million doses na total na na-deliver sa ating bansa. So itong October, ang pinakamaraming vaccines na dineliver. Almost every other night, nandun kami sa airport para salubungin yung mga iba't ibang klaseng bakuna na nagagamit natin ngayon yan sa pag-expand ng ating national vaccine deployment sa iba't ibang probinsya. Kasi mataas na tayo sa NCR, Elmar. Ang taas na ng vaccination rate sa ating mga adult population sa NCR. Okay. Doc Ted, kung ganito na hindi ba natitenga yung dami ng mga tambak nating mga vaccine dyan sa ating mga warehouses, paano susolusyonan na mapabilis din yung pag-inoculation na dumami pa yung magbabakuna doon sa ating mga iba't ibang dako ng ating bansa at delivery na rin, Doc Ted? Yes, napakagandang tanong yan, Bombo Elmar. Yan ang pinubuno ng ating National Vaccine Operations Cluster na pataasin again to about 700. I think 2 days ago naka-reach tayo ng 700 pero yung last week average natin nasa 500,000 injections lang per day. So gusto ni Sec Galvez na at least this week mag-average kami ng about 1 million. No? We are targeting 1 million and then by next week makaabot kami ng 1.5 million. Malaki ang ambag dito ng ating mga lokal na pamahalaan because yung vaccine administration, yan nakikita natin sa picture, ang gumagawa po niyan ay yung mga local chief executive, yung kanilang vaccination centers. Sa pamamaraan naman ng distribution, maayos po kasi umaabot talaga sa regional offices ng Department of Health from the main warehouse sa Marikina, nadi-distribute agad yan at allocated yan based on yung mga, meron kaming sistema yung tinatawag na 5 days to last para hindi masyadong matenga ang mga bakuna sa mga LGU. So binubuhos namin yung mga bakuna doon sa mga LGU na mabilis magbakuna at medyo nililipat namin kung mabagal magbakuna yung LGU, ililipat namin sa lugar na mas mabilis at mas maraming binabakunahan. Importante ma-reach natin yung total number na gusto natin for population protection para mas masaya ang ating Pasko. Good to hear that, 5 days to last. Ang aking partner, Bombo Jane, baka may tanong ka dyan mula sa Baguio City, si Dr. Ted Herbosa. Go ahead, Bombo Jane. All right. Good morning, Dr. Ted. Good morning, Jane. Doc Ted, kailan ba talaga magsisimula itong booster shots at the third dose para sa Sinovac vaccine? Magandang tanong din yan. No? As of now, ang planned start is somewhere in the middle of November. Pero siguro paalalahanan natin ang mamamayan, hindi pa para sa general population. Ang third dose na tinatawag ay para sa ating mga healthcare workers na exposed sa COVID every day. Siyempre, high risk sila. So dapat protektahan natin ang kanilang immune system by giving them a third shot of a vaccine. Ang pangalawang kategorya ay yung mga may immunocompromised, yung mahina yung immune system dahil may edad na sila, dahil may sakit na sila. And both of these categories ay recommended ng World Health Organization at nagpupulong na nga yung ating strategic advisory group of experts ng vaccination sa World Health para tingnan yung datos kung magbe-benepisyo ba ang mga kababayan natin sa third shot or booster dose. Anyway, ang vaccination program natin nag-start sometime in March and April yung second dose. So usually it's 6 to 8 months after the the second dose.
Kaya yung mga nauna, healthcare worker lang at senior citizen. So palagay ko yung general population sa 2022 na natin sila mabibigyan ng tinatawag na booster na ginawa na rin naman ng ibang bansa. At saka, kumusta naman yung nagpapatuloy na vaccination drive para sa mga kabataan, Doc, especially this coming November 3, ang nationwide na pediatric vaccination, Doc? Yes, gusto ko ibalita na nag-umpisa tayo niyan sa NCR last October, ito October 15, at nabakunahan natin sa 8 ospital, tapos naging 28 na ospital, at sa November 3, lalabas na tayo sa NCR at babakunahan na natin yung 12 to 17 years old nationwide starting November 3. Ito, I think meron na piling 50 na ospital para mag-implement nitong vaccination program sa ating mga kabataan. Kailangan po ng parental consent kasi ito ay mga minor at yung mga sa mga nanay or tatay na nag-aagam-agam, ang payo ko po makipag-usap kayo sa doktor ninyo para pwede din kayong magkonsulta kung bagay talaga ang vaccination sa inyong anak. Okay. Dr. balikan ko yung issue dyan sa third dose. For example, kasi Sinovac, kasi may mga lumabas na report sa ibang bansa, 6 to 8 months, dapat yung naturukan ng Sinovac ay mabigyan na ng third dose. Kung March ka na turukan, dapat September o hanggang December o halimbawa sa akin na July, Sinovac. So supposed to be ba January ako maturukan na ng Sinovac o after second dose ko, para sa third dose na, for example, Pfizer. Paano kung mag-lapse for 8 months and more, Doc Ted? Ulitin ko, Elmar, hindi ka pa siguro kasama doon sa population na yon kasi ikaw probably is included in the general population. Ang unang bibigyan natin ng third dose ay healthcare workers na exposed sa virus at yung may immunocompromised conditions. So yung may mga sakit na hindi sila makagawa ng magaling na immunity, tutulungan natin with a booster dose. So wag mag-alala yung ating mga kababayan, ang datos sa booster ay hindi pa robust kung talagang nakakatulong. Ang nagsasabi lang na magbigay tayo ng booster ay yung mga kumpanya na nagmamanufacture ng booster. Hintayin natin yung decision ng Strategic Advisory Group of Experts ng World Health Organization kung talagang may value. Kasi ang mga bakuna po, usually ang booster is 5 or 10 years later. Pero may mga bakuna na 3 doses. So yun ang difference para maintindihan yung technicality nitong problema na to. Lahat ng tao kasi parang gusto nila magkaroon na ng third dose kahit nabakunahan sila nitong August lang. May mga tumatawag sa akin. August lang sila nakatapos ng second dose. Gusto na nilang magpa-booster. Mali po yun. Kasi po, ang vaccine nagwe-wane, yung antibodies nagwe-wane, pero yung immunity hindi. So yun ang hindi maintindihan ng karamihan nating kababayan na hindi nag-aaral ng medisina, may immune response ka pa rin, kahit mababa ang antibodies mo sapagkat meron tayong memory cells. So it doesn't matter whether mabigyan ka o hindi kung ikaw ay isang healthy na tao sapagkat yung magiging sakit mo ay still going to be mild. Buti nilinaw nyo yan, So, walang delikado kahit 8 months ka na ikaw ay nabakunahan ng Sinovac o wala pang third dose ka. AstraZeneca, nakita nila, 1 taon, mataas pa rin yung antibody levels nila. So, iba-iba din yan, depende sa nakuha mo. So, yung mga findings is only yung measured neutralizing antibody. Pero lahat ng bakuna, after a certain number of months, talagang bumababa yung neutralizing antibody. Pero pag na-expose ka uli doon sa kalaban mong virus, magpuproduce yung katawan mo ng marami na namang antibody. Kaya nga maganda. Yun ang tinatawag na immunity. Isa na lang pundo pahabol, itong text dito ng Bombo Radio Baguio at saka Star FM Baguio. Pabor ba kayo na may baba ang National Capital Region sa alert level 2 daw sa madarating na mga buwan pa? Dahil sa bumababa patuloy ngayon. Itatala, Doc Ted. Pabor ako dyan, because number one, dalawa yung basihan natin ng pagbaba ng alert level, yung tinatawag na 7-day average daily attack rate, yung mga numero ng mga kaso sa isang linggo, ina-average nila kung ilan. Kung titingnan natin yung numero, talagang mababa na yung average daily attack rate. Pangalawa, yung healthcare utilization, yung ospital, kung yung mga ospital ba ay punuan pa o hindi na, so maluwag na rin ang mga ospital. At pangatlo, yung vaccination rate. At sa NCR, nandun na tayo sa
85% na fully vaccinated at 90% at least one dose. So siguro pag another month sa November, malamang tataas pa yung fully vaccinated rate na yan kasi tuloy-tuloy naman ang vaccination natin sa NCR. Doc Ted, nakikinig po ang buong Pilipinas. Baka may mga paalala po kayo, no? Masarap din pakinggan na may mga ganito tayo ng mga positive at mga paalala. Nandiyan lang naman nagta-timing lang si virus ha. Go ahead po, Dr. Ted Herbosa. Correct, Bombo Elmar. Yan ang gusto nating ipaliwanag sa ating mga kababayan. Huwag tayong magmadali, Ang virus po ay nandiyan pa. Mababa na ang transmission rate or hawahan. Pero kailangan pa rin tayong magsuot ng mask, umiwas sa matataong lugar. At kung hindi pa tayo nababakunahan, magpabakuna na po. Libre po ang bakuna, hindi kailangan magbayad. Libre po, binili ng pamahalaan yan para maprotektahan ang mga Pilipino. Right. On that note, Dr. Ted Herbosa, medical consultant ng National Task Force against COVID-19. Maraming salamat po at ingat po kayo dyan sa Baguio City. Maraming salamat at magandang umaga sa inyong lahat. Magandang umaga din po. Yan po eksperto, bahagi po ng UP professor at dating Department of Health Undersecretary, medical consultant po siya ng nangangalaga sa bansa ngayon ng National Task Force against COVID-19. I-standby rin ang Bombo Radio Iloilo. May update din tayo dyan sa controversial naman ay tatayong oil depot na ang iba nga rito ay pinoprotesta raw, tinututulan. Pero bago tayo magpatuloy, mga paalala muna. Have a light and refreshing day with the new Dunkin' Brewed Tea. Taste the full-bodied flavor of Dunkin' Black Tea and sip on the delicate flavor of Dunkin' Green Tea. Enjoy it hot or iced. Price starts at 55 pesos at select Dunkin' stores nationwide. At ngayon, sa pagpapatuloy ng iba pang pangunahing mga balita. The Coronavirus Infectious Disease or COVID-19 Pandemic Update. Bagamat patuloy ang pagbaba ng bagong COVID cases sa Pilipinas, naitala naman ang Department of Health sa kanilang daily tally ang nadagdag na mataas na bilang ng mga nasawi. Sa report kahapon ng Department of Health, umaabot sa 271 ang bagong nadagdag sa listahan ng mga namatay. Ito na ang ika-12 pinakamataas na na-report sa isang araw ng Department of Health mula nang magsimula ang pandemya. Ang kabuuang death toll mula noong nakarang taon ay nasa 42,348 na. Samantala, pinakamababa naman mula noong Mayo 23 ang mga bagong nadagdag na COVID-19 cases. Makaraang maitala ng Department of Health ang 3,218 na karagdagang kaso. Sa kabuuan, ang mga nahawa sa virus mula noong nakarang taon sa bansa ay umaabot na sa mahigit 2.7 million. Marami naman ang bagong naitalang gumaling na umaabot sa 6,660. Ang mga nakarecover sa bansa dahil sa COVID-19 ay nasa kabuuang 2,676,349. Sa kabilang dako, ang maaktibong kaso naman ngayon ay lalo pang nabawasan sa 50,152. Pinakamababa mula noong July 21. Mayroon namang isang laboratorio ang hindi nakapagsumite ng datos sa Department of Health. Sa ngayon, ang tinatawag na positivity rate sa Pilipinas ay nasa 7.6% na siyang pinakamababa mula noong buwan ng Marso. Ang ICU bed occupancy rates naman sa bansa kasama ng NCR ay nananatili pa rin sa safe zone. Samantala sa kaugnay pa rin balita, naniniwala naman itong Octa Research Group na posibleng umabot na lamang sa mas mababa sa 2,000 kada araw ang matatalang kaso ng COVID-19 sa buong bansa hanggang sa katapusan ng buwan ng Nobyembre nitong kasalukuyang taon. Sa data na natura ng mga grupo mula noong Oktubre 20 hanggang Oktubre 26 ngayong taon, bumaba pa raw sa mahigit 4,000 na italang 7-day average ng mga bagong kaso ng COVID-19 sa bansa. Huling naitala ang katulad na bilang noong buwan ng Marso hanggang Marso 18 ng taong kasalukuyan. Kung magpapatuloy pa raw ang pagbaba ng mga arawang kaso ng COVID, maaaring umabot na lamang sa mas mababa pa sa 2,000 ang may tatalang kaso naman sa darating na mga buwan. Samantala, ibinunyag ng World Health Organization na na-detect na sa hindi bababa 42 bansa
ang presensya ng Delta subvariant na AY42. Dahil dito maigpit na sinusubaybayan ng kagawaran ng Delta subvariant upang matukoy kung ito ay mas nakakahawa kaysa original na strain. Habang ang mga kaso ng COVID-19 ay tumaas naman muli sa buong mundo. Ayon pa sa kagawaran na ang pagtaas ng AY42 sequence submissions ay naobserbahan simula sa buwan ng Hulyo. Sinabi ng World Health Organization na nagpapatuloy ang mga pag-aaral sa epidemiological at laboratorio upang makita kung may pagbabago sa transmissibility ng variant o pagbaba sa kakayahan ng mga antibodies ng tao na harangan ng virus. Sa data na ilabas ng GSAID Global Science Initiative, 93% sa mga na-detect na kaso ng subvariant ay na-detect sa Britain. Sa balita, inihayag naman ng World Health Organization na matagal pa bago matapos yung COVID-19 pandemic. Ito ay kahit mas dami na ng mga nagpabakuna kontra COVID-19. Sinabi ng kagawaran na malayo pa rin umanong matapos ang pandemya kung pagbabatayan ang mga pag-aaral sa kasalukuyang sitwasyon at mga forecasting model. Dahil dito ipinapanawagan ng World Health Organization ang mas malawak na pananaliksik para sa pagkakaroon ng reusable mask, respirator, next generation vaccine, at paraan ng pagtukoy at paggamot sa sakit. Para sa pangmatagalang pagkontrol sa pandemya, binanggit din ng World Health Organization Committee na nagdudulot ng pandemya ang humanitarian emergencies, mass migration at mas malalaking crisis. Iminungkahi rin ng World Health Organization na dapat ding baguhin ng mga bansa ang kanilang pagkahanda at pagtugon sa pandemya. Na motorcycle taxi naman sa Metro Manila, ikinatuwa ang pagbasura ng CA sa ordinansa ng Mandaluyong na pagbabawal ang may angkas na lalaki. May report si Bombo Juvino Galang. Ikinatuwa ng mga motorcycle taxi sa pagkakabasura ng Court of Appeals sa Riding in Tandem Ordinance ng lungsod ng Mandaluyong. Base kasi sa desisyon na inilabas ni Associate Justice Raymond Reynold Lawiga na tinawag na oppressive, arbitrary, discriminatory ang City Ordinance 550 ng Mandaluyong. Sa nasabing ordinansa kasi ay pinagbabawalan ang mga lalaki na umangkas sa motorsiklo. Maaari lamang itong gawin kung ang driver at ang angkas nito ay magkamag-anak o ang nakaangkas ay edad 7 hanggang 10 anyos lamang. Ipinatupad ng lungsod ng Mandaluyong ang nasabing ordinance para maiwasan ang nagaganap na krimen. Nagbunsod ang nasabing petisyon base na rin sa reklamo ni Attorney Dino De Leon na nasita noong March 7, 2019 habang lulan ito ng angkas motorcycle. Nagbayad ito ng multa subalit sumulat siya sa Traffic Management Department ng lungsod para ipetisyon at questionin ang ordinansa. Noong July 2020 ay ibinasura ng Mandaluyong Regional Trial Court ang petisyon subalit naghain ito ng motion for reconsideration at nitong buwan lamang ay kinatigan siya ng Court of Appeals. Ayon naman sa mga motorcycle riders na isang kaginhawaan ang nasabing pagharang ng Court of Appeals sa nasabing ordinansa. Nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Juvino Galang, Basta Radyo, Bombo! Samantala, dyan sa Iloilo, may kontrobersyal na itatayo daw na oil depot at may pag-uulat naman ng Bombo Radyo Iloilo. Magandang umaga, Bombo Elmar, Bombo Jane. Suportado ng Bureau of Fisheries and Aquatic Resources o BFAR at ng Southeast Asian Fisheries Development o Center of SIFDEC ang oposisyon ng mga Fish Producers Association dito sa lalawigan ng Iloilo na hindi na itayo ang itinutulak na proyekto o pagpapatayo ng isang oil depot ng Grey Horse Energy Incorporated sa 10 hektaryang lote sa barangay Talusan, Dumangas, Iloilo, mismo dito sa ating kinatatayuan. Bombo Elmar, napaglaban na ang 10,000 square meters na oil depot ang kayang mag-imbak ng 27 milyon na litro ng produktong petrolyo. Sa panayam ng Bombo Radio kay Mr. Tomas Hotea, ang presidente ng Iloilo Fish Producers Association, sinabi nito na maging ang BFAR at SIFDEC ay nakiisa sa kanilang panawagan na huwag nang ituloy ang pagpapatayo ng nasabing oil depot dahil malaking posibilidad na maging sanhi ito ng kontaminasyon sa tubig at pagkasira ng kalikasan na magiging dahilan din na mawala ng kabuhayan ang mga fisher folks. Ayon dito kay Hautea, ay kapag nangyari ito, maapektuhan din ang buong bayan ng Dumangas, mga katabing bayan ng Zaraga at maging
ang lalawigan ng Guimaras o ang island province ng Guimaras. So sa ngayon ay may nakatakdang pagsasagawa pa ng committee hearing kaugnay sa nasabing oil depot at umaasa ang mga stakeholders dito na maliwanagan ang Department of Environment and Natural Resources at o DNR at ang local government unit mismo ng bayan ng Dumangas kung bakit mahigpit nilang tinututulan ang nasabing proyekto. Una na ngang sinabi dito ni BFAR Region 6 Director Remy Apari na tiyak na ikakasira ng marine life at kabuhayan ng mga mangingisda ang pagpapatayo ng oil depot. Naritong bahagi ng pahayag ni Mr. Tomas Otea. Alin pagsugod nila, kami nag-oppose na, ang fisheries nag-oppose na. Ang SIPSEC, isa lang na siya sa brackish water nga experimental station. Karon kung mag-oil spill da, kinahanglan na clean water. Para sa mo na siri, kinahanglan man namon limpyo nga tubig, ay compolluted ang tubig. Paano na ang similya namon patay, ang bangros namon mapatay. Napakinggan si Tomas Otea, ang presidente ng Iloilo Fish Producers Association sa kanilang mahigpit na pagtutol sa nasabing proyekto. Bombo Elmar, Bombo J. Sa aking parte, Bombo Ayan, ano ba yan? Nakatayo na ba ang struktura doon o hindi pa? O kung nakatayo na dyan mga struktura ng oil depot na yan, kailan naman magsisimula ang operasyon? How's that, Bombo Ayan? Marami pang mga requirements o documents na kailangang i-secure ng Grey Horse Energy Incorporated, like ang affidavit of no objection mula sa mga residente ng nasabing barangay. Kasi noon kapag sagawa rin actually LGU ng bayan ng Dumangas, pero hindi lahat ng stakeholders ay nabigyan ng pagkakataon na maparinig ang kanilang hinaing o ang kanilang pagtutol dito. So hanggang sa ngayon, medyo inaasang tatagal pa bago ma-approve kasi talagang tututulan nila kasi libo-libo ang mga naka-depend lang talaga sa fishing bilang kanilang source ng kanilang kabuhayan, Bombo Elmara. Okay. I'm just curious dyan sa kinatatayuan mo kasi may karagatan dyan, Bombo Ayan. Ano ba yan? Malapit ba yan sa sa ang tinatawag na kalapit na lugar ba yan? Yung karagatan dyan sa may Guimaras ba? Ano ba yan? Tatawid ka dyan? Yung Dumangas na yan? Dito, Bombo Elmar, malapit lang dito sa kinatatayuan ko, ang Roro Port, papunta naman sa Bacolod City. Mga siguro, mga 1.5 kilometers, Bombo Elmar, pwede mong lakarin, makakarating ka na doon sa Roro Port, papuntang Bacolod City. Okay. Sige. Maraming salamat sa mga updates niyan sa Iloilo. Ingat kayo dyan, Bombo Ayan. Maraming salamat. Mula dito sa Bombo Radyo Iloilo, ito si Bombo Ayan Gahete para sa Pambansa Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Iloilo. Basta Radio, Bombo! Samantala, balik tayo sa mga pagbabalita doon sa mga drivers. Good news, lalo na dyan sa mga turista. Dahil sa magsimula na pala ngayong araw, Oktubre 28, yung 10 taon validity ng mga i-renew ng mga driver's license. Yung paalala po rito ng LTO ay lahat daw ng mga drivers na walang anuman traffic violation records ay maaari na makapag-renew ng kanilang lisensya. Merong expiry ng hanggang 10 taon. Habang yung mga mayroong violations meron hanggang 5 taon. Pinalawig din ng LTO hanggang Disyembre ang validity ng lahat ng mga student permits, yung mga driver's license at mga konduktor, yung kanilang mga lisensya na nakatakdang mapaso sa Oktubre 31. Bilang konsiderasyon sa pinapatupad na quarantine restrictions sa ating bansa. Naglaan naman ng $225 million o katumbas yan ng 12.75 billion pesos ang bilyonaryong si Lucio Tan bilang bagong capital sa Philippine Airlines. Magsasagawa kasi ng restructuring ang PAL kung saan ang pondo ay galing sa Buenasorte Holdings ng tycoon na si Tan. Ang halaga ay isang uri ng 5-year term loan sa PAL para makumpleto ang $505 million working capital requirement. Ayon pa sa PAL Holdings na kanilang ibabahagi sa kanilang mga subsidiary, ang Philippine Airlines Incorporated. Magugunitang isa ang aviation industry na naapektuhan ng COVID-19 pandemic.
Samantala naman, nakatakdang ilabas ng FDA susunod na linggo itong emergency use authorization para sa bakuna na gagamiting third dose sa mga fully vaccinated kontra COVID-19. Sinabi ni FDA Director General Eric Domingo, binigyan niya ang mga eksperto ng 1 linggo upang suriin ang data at kung lumabas na may rekomendasyon sila sa kahilingan ng DOH para sa mga pagbabago sa mga umiral na emergency use ng mga bakuna na ginagamit sa bansa. Aniya, nangongolekta sila ng data kaugnay sa third dose upang makita kung alin ang katanggap-tanggap at mga antas ng pagiging epektibo sa kaligtasan na maaaring gamitin ng mga healthcare workers at mga high-risk groups na nangangailangan ng dagdag na doses. Natanggap niya ang letter request mula sa DOH noong Lunes at binigyan niya ng 1 linggo ang mga eksperto para suriin ito at ibigay naman yung kanilang rekomendasyon. Sa kahilingan ng DOH, titingnan ng FDA ang 8 posibleng kombinasyon, pareho man o ibang bakuna para sa 2 doses. Idinagdag pa ng FDA na ang pangunahing konsiderasyon nila sa pagpapasya kung pagbibigyan ng kahilingan ng DOH ay ang kaligtasan gayon din ang bisa ng pagbibigay ng 2 doses. Sa kasalukuyan, mahigpit na sinusubaybayan ng FDA ang insidente ng breakthrough na impeksyon sa mga fully vaccinated upang matukoy ang pangangailangan naman na magbigay ng tinatawag na 2 jab sa pagbabakuna. Sa iba pang balita, ang presyo ng isda, apektado na din ang sunod-sunod na pagtaas ng presyo ng krudo. May detalye si Bombo Marlene Padiernos. Umaapila na din sa national government ang mga mangingisda na mabahagian din sila ng fuel subsidy sa kabila ng sunod-sunod na oil price hike sa bansa. Bukod kasi sa mga tsuper ay unti-unti na rin na nararamdaman ng epekto nito sa industriya ng pangingisda. Naaapektuhan ang kabuhayan ng mga fishing operators dahil sa pagtaas ng halaga ng krudo na kanilang ginagamit upang mapagana ang makina ng bangkang gamit nila sa pangingisda. Upang makatipid, ilan sa mga mangingisda ay pinipili na lamang na magmano-mano sa pamamangka na nagiging sanihin ng mas pahirapan sa paghuli ng isda dahilan ng pagtaas ng presyo nito pagdating sa merkado. Ayon naman sa ilang mga fish vendor, habang tumataas ang presyo ng krudo ay ang siya namang pagliit ng kanilang kita. Tumaas sa 240 pesos ang halaga ng kada kilo ng bangus at galunggong mula sa dating presyo nitong 180 pesos. Matatandaan na una rito ay inununsyo na ng Land Transportation, Franchising and Regulatory Board o LTFRB ang ipamamahaging 1 billion pesos fuel subsidy sa Pantawid Pasada program para sa mga operators at drivers na apektado ng oil price hike. Para sa Bombo Network News, ako po si Bombo Marlene Padiernos, nag-uulat para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo. Bombo! Bombo International News. Tinanggap ni Pope Francis ang imbitasyon na bumisita sa Canada. Nanawagan kasi ang marami sa Canada na humingi ng tawad ng Santo Papa dahil sa pang-aabusong simbahang Katolika doon sa mga bata. Ayon pa sa Vatican na formal na inimbitahan ito ng mga obispo ng Canada bilang bahagi ng pakikipag-ayos anya sa mga indigenous people. Inayos pa ng Vatican ang maaring petsa kung kailan isasagawa ang nasabing pagdalaw. Magugunitang noong Mayo ang natagpuan ng bangkay ng mahigit 200 na bata sa dating Indian Residential School sa Kamloops sa Western Canadian Province ng British Columbia. Dahil sa pagkakatagpo ng mga bangkay ay labis ang kalungkutan na nararamdaman noon ng Santo Papa. Dagpang mga balita, mga Pinoy sa Sudan naman nag-imbak ng pagkain dahil sa nagpapatuloy na kaguluhan. May nakuwang impormasyon ang Bombo Radio Davao. Inihayag ni Karen May Medalla, residente ng Cagayan de Oro at nakabase ngayon sa Khartoum, Sudan, na simula umano noong araw ng Lunes ay hindi na sila lumalabas sa kanilang bahay dahil sa nangyayaring military coup at isinagawang protesta ng mga tao sa nasabing lugar. Ayon kay Karen na hindi na bago sa kanila ang nangyaring kaguluhan sa Sudan dahil na nag-iimbak sila ng pagkain habang nasa kanilang mga bahay. Una na rin umano silang pinayuhan ng Philippine Embassy sa Sudan na huwag lumabas sa kanilang mga bahay para hindi madamay sa kaguluhan ng mga protesters at sa nagpapatuloy na pagtaas ng mga nahawa ng COVID-19 sa lugar. Wala rin silang plano na aalis sa nasabing bansa hanggat walang abiso na ilalabas ang imbahada para sa isasagawang repatriation. Luckily for me, and my family, medyo we were here also 2 years ago pag-revolution, the first time it started. Naanad namin nga there could be something that can happen. So ang akong food, I've stored like at least 2 weeks of food. Naanad na ko. Bahagi ng pahayag ni Karen May Medalla, residente ng Cagayan de Oro at naninirahan ngayon sa Khartoum, Sudan. Yan ang balita mula himpilan ng Bombo Radio Davao para sa Bombo Network News. Bombo Eman de la Peña nag-uulat para sa Bombo sa Radyo ng Pilipinas at #1 radio network in the country, Basta Radyo. Bombo!
Bago tayo magtapos sa Bombo Radio Philippines po, nang imbita sa lahat sa buong mundo, sama-sama pa rin tayong manalangin. Narito ang Oratio Imperata. Merciful and compassionate Father, we come to you in our need to seek your protection against the COVID-19 virus that has disturbed and even claimed lives. We ask you now to look upon us with love and by your healing hand, dispel the fear and sickness and death, restore our hope and strengthen our faith. We pray that you guide the people tasked to find cures for this disease and to stem its transmission. We thank you for the vaccines developed made possible by your guiding hands. Bless our efforts to use these vaccines to end the pandemic in our country. We pray for our health workers that they may minister to the sick with competence and compassion. Grant them health in mind and body, strength in their commitment, protection from the disease. We pray for those afflicted. May they be restored to health. Protect those who care for them. Grant eternal rest to those who have died. Give us a grace in these trying times to work for the good of all and to help those in need. May our concern and compassion for each other see us through this crisis and lead us to conversion and holiness. Grant all these through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in the unity of the Holy Spirit, God, forever and ever. Amen. Amen. Yan ang kabuuan ng ating mga pagbabalita. Balikan lamang natin ang mga headlines. Ang Pangulong Duterte pinasalamatan si US President Biden, suporta naman sa arbitral ruling laban sa China, gayon din ang katiyakan para sa pagtulong sa katatagan ng rehiyon. Si Pangulong Duterte harapang iginit sa China dapat gawa, hindi salita sa pagpapanatili ng kapayapaan sa West Philippine Sea. Ay COMELEC babalangkas daw ng panuntunan ukol naman sa release na tinatawag na exit poll results tuwing halalan. Ang Department of Tourism naman nais na gawing libre na ang swab test para sa mga lokal na turista. Pagpapatayo ng oil depot sa Iloilo, maring tinututulan daw nila naman sa dala nitong environmental hazards. Sa ating international news, Santo Papa Francisco tinanggap ang imbitasyon na magtungo sa Canada matapos ang iskandalong kinakarap ng simbang Katolika. Sa sports naman, Philippine-American player Jordan Clarkson tumanggap ng mga pagbati matapos maabot na ang 8,000 career points sa NBA. Sa entertainment news, dating Pinoy contestant sa America's Got Talent na si Peter Rosalita nagpabilib sa kanyang performance sa Ellen DeGeneres Show. At ngayon mga kabombo, mga ka-Star Nation, sa ating Christmas countdown, 58 days na lang at Pasko na. At live nationwide, worldwide, via satellite mula sa Bombo News Center Makati, kami po ang naghatid ng mga balita. Ako si Bombo Jane Buno. Ako naman si Bombel Maracol para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, Basta Radyo Bombo. At sumainyo ang kalipunan ng maiinit at pangunahing mga balita sa Bombo Network News. Hatid sa inyo ng Pambansang Radyo ng Pilipinas, Bombo Radio Philippines. Basta Radyo Bombo! Limang dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radyo Bombo! Philippine Standard Time at 3 minutos ang nakaligad sa takna ng alas 8 sa aga. Welcome diri sa pagpangalaga isang bombohanay big time adlaw sang waras at sa 28 sa bulan sa Oktubre sa mga tig 2021. Ikaapat ang adlaw sang waras sa kanapulo nga bulan sa mga year 2021. 58 dias na lang ang nabilin antes sang adlaw sang Pasko.
Ato na taga-panamiyawa sa ato ng mga taga-palamati diri sa may syudad sa Bacolod, probinsya sang Negros Occidental sa bilog ng Negros Island sa bilog man nga Western Visayas. Sa nga mga bahin sa kalibutan nga nakatutok na pinaagi sa Facebook Live sang Bombo Radio Bacolod. Welcome diri sa pangalagad sang Bombo Hanay Big Time. Sa mga aga maging kaupod ang inyong alagad si Bombo Erdin Bayonita. Kita sa San Nueva Media ang atak na sa buong aga. Tugdurong sa inyo sa mga balita lokal, mga balita nasyonal, mga balita sa luwasang pungsod sa buong mga balita sa batag sa ginambang kag balita sa artista. Aron na sa mga balita sa buong mga tubiko nga mangin sentro sa aton nga talakayan subong nga aga sa mga balita nasyonal. Ano nga nabanwa sang pagatambong ni President Rodrigo Duterte sa pagsinapol sa Association of Southeast Asian Nations. Sinagin na pamilit ang ining pagpabilin sa peace and stability sa may South China Sea. Kaya nila manadari ka mga pagpasalamat si President Rodrigo Duterte kaya US President Joe Biden nga nagatambong sa may virtual ASEAN Summit. Ang Pilipinas sa Banwa nagapabilin na sa gyapon nga worst place to be sa tunga-tunga sa COVID-19 pandemic sunod diri sa report sa Bloomberg subong nga bulan sang Oktubre. Sa pang mga balita nasyonal, ang President or ang Pilipinas magabaton sang 300,000 ka mga doses sang COVID pill sang Merck. Kaya pila na diri ka mga kapungsuran na Banwa ang nakasil na sang kontrata para nga makabakal sining bulong para sa coronavirus. Update nato na sa maya patag sang politika. Ang faction ng PDP laban na President Kagasamangman, Energy Secretary Alfonso Cusi ang nagaduso nga magapadalagan na lang bilang senador si President Rodrigo Duterte sa tuig 2022. Iban na pa nga mga balita, nagapagwa sa karon sang clarification ng Oxford University nga wala man natagan niya sang full graduate diploma si Anay Senador Kagasbong, presidential aspirant Ferdinand Bongbong Marcos Jr. Sa mga balita international, si US President Joe Biden nagpangako nga sila ang mag-aupo diri Banwa sa may Southeast Asia sa pagdepensa sa aton nga freedom of seas kagasamang manang demokrasya sa piyak kasi ning tensyon dira sa bahin sa West Philippine Sea. And criticize man sa US President ang ining mga coercive action sa China sa bahin sa Taiwan Strait. Sa mga balita lokal, mga balita diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, probinsya sa Negros Occidental, mga resource person sa mga nakapod naton sa mga aga diri sa aton suning nga palatuntunan. Tumanagid lamang kadlaw ang nabilin antay sa temporaryong closure o kana pagasirado sa mga sementeryo sa bilog nga Pilipinas. Ang sa bahin sang IATF, ang ining closure is gapatuman na buwas Oktubre 29. Battery sa aton sa may syudad sang Bacolod and then province of Negros Occidental, ang closure base sa executive order sa aton mga local chief executives is Oktubre 30. I-check nato na karon na pila ka mga sementeryo diri sa aton sa may syudad sang Bacolod kaya timayaraman na diri sang statement na ginapagwa ang aton sa city director at the same time ang Negros Occidental Police Provincial Office. Amon na ni ang mga inadlaw nga ginalauman na naton ang pagasaka pagida sang presyo sang mga bulak para sa mga minatay. I-check na naton na karon sa report ni Bombo Carla May Defensor. Pinakabulan ang nabilin antay sa eleksyon sa Mayo 9, mga nakrainlain na diri nga mga statement ang nagaguluwa ilabi na banwa para sa bahin sang vote buying. Sunod na inisang pahayag man ni Vice President Leni Robredo nga kwaon lang ang kwarta and then magaboto base sa may konsensya. Sabi nga ganit rin ni Senador Bato de la Rosa ang ining pagabaton sang ining kwarta nga ginahatago kung ginatanyag sa mga kandidato is illegal.
Karon nga panindugan na diri kay man na nagapaandaman ang Commission on Elections nga wala ginapanugutan o kung hindi man sila ganaya konforme sining pagpalutaw bala sang ideya nga batonon lang ang kwarta, and then ang nagustuhan mo gito nga kandidato amo nang imo yang botohon. Kaling kay temo man gid na yaan kamaturan mo no. Sang halinman sa nga tinalikdan nga mga pinilaya. Sus, ang iba na ganyan di pa magaboto kay may ginahulat pa yang sobre. Eksperyanta na karon with the conveners sang kontradaya with Professor Danilo Araw via Zoom banwa. Sa iba na pang mga balita lokal, mayo ni nga balita because sa masunod nga mga semana, pagabatunon na sa may isla sa Boracay ang mga fully vaccinated nga mga turista, hindi na magapresentar sang negative RT-PCR test result. Sa ining development ang ginakalipay man sa labor group diri sa aton because at least bisan na paano di makabangon-bangon na kag makabalik ka nagawa sa normal ang ining income sa mga kotoran naton nga dito nagatrabaho sa may isla sang Boracay. I-check na naton na karon sa report ni Bombo France Andrew Burgos. Siyempre, hangaton ang panawagan kag pagganyat sa aton sa mga kotoran, paspasin nyo pa ang paghimo sa entries kag paghulog sa inyo sa mga entry. Para sa aton sa promo, diri sa 1-2 Panalo Part 20 ng Bombo Radio and Star FM, araw-araw balde-baldeng papremyo na, may cash siyahan pa. Napagusan nga makamilyon na kapesos nga premyo ay panagtag sang Bombo Radio Philippines nationwide. May raketat sang isa naman na katagadaw nga magabaton sang grand prize. Ikastantay 4 na ninaton nga milyonaryo sa mga promo sang Bombo Radio magabaton sang 1 million pesos. Agad syempre nga ito na sining apat ka mga regional prize winners nga magabaton sang taga 50,000 pesos. Halin sa Luzon, sa National Capital Region, dali sa may Visayas and then sa Mindanao. Sa mga areas ko na sa rin nahamtang ang istasyon sang Bombo Radio kag Star FM, may raketas sang mga guaranteed prize sa Banwa. Ang aton nga first prize winner magabaton sang 15,000 pesos. Ang second prize winner magabaton sang 10,000 pesos. Ang third prize winner dali sa aton nga guaranteed prize is magabaton sang 5,000 pesos. So kung nakita sa Nobyembre 1, adlaw sang tiga kalalaga Banwa, mayaran nakita sang tatlo ka mga taga-daog tag sa kaadlaw o kung nakabagusan nga 15 ka mga winners kada semana. Nakabaton sang 1,150 pesos. Nakabagusan sang premyo, siya ang magabaton sang 500 pesos nga cash kag 650 pesos nga balor sang gift pack halin ina sa Lunes tubdob na sa Biyernes sa sulod sang 7 ka semana. Ani kanamo kita diri sang mga proof of purchase nga sarangan ninyo nga magamit para nga makahulog sang inyo nga mga entries. Ini ang available gid lamang or available gid sa mga supermarket, sa mga sari-sari store o kan mga grocery store malapit lang gid dira sa inyong area. Ang inyong puting envelope, sulatan sang pangalan sa upper left portion, pangalan, address, contact number, ang proof of purchase, week number 1 na kita, kag inipagkalipatan ngayon na siya ang pirmahan. Sa lower right portion, sulatan sang 1-2 Panalo Part 20, care of Bombo Radio Bacolod, ipadala ninyo dali sa aton sa studio, nahamtang gilamang kita sa CBS Development Corporation Building, sa Dalan Lacson, Barangay Mandalagan, Syudad sang Bacolod. Sa maging pahamtang naton nga mga drop box center sa Banwa dali sa maya palibot sang syudad sang Bacolod kag probinsya sang Negros Occidental. Mayara sang ka oras ang aton nga mga taga-daog para nga makaklaim sang premyo dali sa aton nga istasyon na halin sang ginlawag ang inyo sining nga pangalan. So kung ikaw nagulog sang entries magamatigid sa maya 630 kHz o kung sa aton sa nga Facebook Live, pwede man sa aton sa nga website sa www.bomboradio.com/Bacolod. Kay hatagan ka mo sa nganom ka oras kung dili ka makabota diri magabunot kita sang another winner para nga amoni ang makabaton to sang 500 pesos nga cash and then 650 pesos nga balor sang gift pack.
ato nagkaroon ng mga proof of purchase ang inyo sa nga maggamit para sa paghahulog sang entry sa diri sa ato na sa nga promo antes matapos ang tuig 2021 ang 1-2 panalo part 20 promo ng Bombo Radio 1 Star FM. Araw-araw balde-baldeng pa premyo na may cash siyahan pa. Sa minutos sang ganda kaligad sa dakna ng alas 8 sa aga. Ay mga naglain-lain sa karon ng mga pahayag ang ato ng mga opisyal sa Banwa kasunod daw sining paandaman sang Commission on Elections nga wala nila na kursunadahan ko kagaingganyo ang mga kandidato nga hindi magbuya sang anuman nga pahayag nga nagahatag sang ideya sa aton suning nga mga kauturan angot sa pagbaklanay sang boto upon ining vote buying because ini ang ginadumilian sa idalom sang Omnibus Election Code Banwa. Ini ang nag-refer o kanang vote buying ang nag-refer Banwa sa paghatag nimo sang kwarta dira o kon in kind. Ano man dira yang item sa sining mga ginapuntarian nimo nga makuha mo ang ilang boto sa adlaw sang pinili ay nakaugata ini sa sining statement na ginapagwa ni Vice President Leni Robredo sa mga supporters kag sumangman sa mga botante nga batunon lang ang kwarta but iboto kung sino ang ginadikta sang imo nga konsensya. May pahayag ang aton ng poll body kag nag-warn ang otadri sa mga nag-file na sa certificate of candidacy nga hindi din siya dapat paghimuon o kung hindi man pag-isuggest sa mga voters. However, tiyamo na ni galing ya ang kamatuurano sa sulod na sa nga pila na ka mga dekada amo na ning do nakandan na nato na bala diri sa may Pilipinas. Sa una hindi pa man gidamo na ka ining tuman kag grabe gid bala ang pagbaklanay o kan paghatag dra sa mga kandidato sang kwarta diri sa mga botante but sa pagligad sa mga tinion sus pataas-taasay na. In fact, nagligad na ganito wala sa litrato nga makita ninyo sa aton Facebook Live. Amo ning mga na-confiscate ng mga kwarta dira sa may Moises Padilla ni siya nga mga nagapanagtagi di balaya sang sample ballot and then may linibo nga unod kadungan sang eleksyon sang tuig 2019. Ang opisyal sang Commission on Elections ang nagpahayag diri nga ang publiko should not be encouraged to accept money from those running for a public office. So, nag-disagree diri si COMELEC spokesperson na James Jimenez with the notion of taking the money and voting according sa imo sini nga konsensya. Because vote buying is an election offense regardless of financial situation o kung ano man na iya inang katinlo kung tandi bala sang imo yang intensyon sa pagkahatag diri may banya gani mga baso, mga pinggan, mga pitsil, mga kung ano na dira mga ginapanghatag bala tingi ba na gani ya hatag gid sang kwarta ginapanilagan na nito sa piyak to kung napila ginatag nila to kaya labawan man yan nila. Sa piyakalinya ang convener sang kontradaya, Professor Danilo Araw via Zoom. Sir, live po tayo sa Bombo Radio Bacolod. Kasama po ninyo si Bombo Erdin. Magandang umaga po, Professor. Magandang umaga po sa inyong lahat at sa lahat ng mga tagapakinig ng Bombo Radio. Ano po yung masabi ninyo, sir, dito? Kasi lumutang na itong idea of vote buying during elections. Siyempre, wala namang dapat illegal na gagawin yung ating mga kababayan. Yung kontradaya, hindi mo mahuhuling magsasabi na tumanggap kayo at bumoto ayon sa inyong konsensya. Tingin ko medyo may problema ng konti
yung unang bahagi. Yung huling bahagi, okay yon, bumoto ayon sa konsensya. Aha. Pero yung pagtanggap ng pera, tingin ko hindi siya katanggap-tanggap. At ang dapat nating idiin dito, sa halip na husgahan natin yung mga nasa laylayan ng lipunan na tumatanggap ng pera, di ba dapat mas pinupunan natin at binabatikos natin yung mga politiko na pinagsasamantalahan yung kahirapan para makakuha ng boto, para makonsensya yung mga binibigyan nila ng pera na dapat sila ang suportahan. Sa tingin ko, dapat intindihin din natin yung pinagdaraanan ng maraming kababayan natin. Hindi natin sila dapat sisihin ng husto, ng wagas sa pagtanggap ng pera kasi gipit sila. Pero ano pa man, illegal ang vote buying. Tama yung COMELEC doon. Pero ang tanong, ang follow-up question sa COMELEC, what are you going to do about it? Wag mong kasuhan yung mga tumatanggap ng pera sana kasi sila, mga biktima sila. Ang mas dapat nating kasuhan at ang mas dapat nating i-call out, sino-sino ba itong mga kandidato na namimigay ng pera. Sabi nila hindi raw vote buying, tumutulong daw sila sa kababayan. Pero bakit yung pagtulong nyo, may camera, may video documentation, may photo documentation, tapos minsan may mga media pang nakapaligid sa'yo habang namimigay ka ng pera. Ano ba ang gusto nyong gawin? Ano ba ang gusto nyong palabasin? Ba't hindi na lang kayo tumulong behind the scenes? Ba't kailangan pang i-document ito? Ito ay para magpabango sa publiko. Kaya yun yung nakakasuka at nakakarimarim sa kasalukuyang panahon. Ginagamit mo yung kahirapan ng mamamayan at pinapangalandakan mo yung yaman mo para sabihin na, hoy, ako iboto nyo. Pagka binoto nyo ako, mas marami pang pera matatanggap nyo. Di ba nakakarindi po yung mga ganong sitwasyon? Pero sir, sa mga previews ng mga elections, meron po bang nahuli yung COMELEC? Kasi illegal din naman po yung vote buying sa ilalim po ng Omnibus Election Code that is prohibited. Well, merong dalawang bagay tayong dapat tingnan dyan, Erlyn. Kung titignan natin ang batas sa kasalukuyang panahon, sa ngayon, hindi pa mako-consider na vote buying ito kasi wala pa yung campaign period. Ang campaign period, Pebrero pa magsisimula o Marso, depende sa posisyong tatakbuhan mo. Pangalawa, kahit na sabihin mo na panahon na ng kampanya ngayon, mahirap pa rin early na patunayan yung vote buying. Kasi ano ang prueba mo? Yung cash na nakuha mo, kahit naman sino pwedeng sabihin, ay di po galing sa akin yung cash na yan. Kasi walang paper trail or walang wala ka namang pinipirmahan to the effect na tinatanggap mo ito bilang kapalit ng boto mo So walang gagawa ng ganon. Kaya yung mabilis na sagot sa tanong mo, Erlyn, sa pagkakaalam ko wala pang nakakasuhan ng vote buying. Kasi nga mahirap patunayan. Kahit po makuha ng video, sir? Opo. Kasi pwedeng sabihin na, ay, hindi ko kamay yan. Di ba? May nanggaya lang. O kaya sasabihin naman nila, ay, hindi, pineke lang yung video na yan. Kasi sa panahon ngayon, early ng deepfake, alam mong kayang mapeke yung video. Tapos pangalawa, pwedeng sabihin mo, ay, oo po, nakita po ako sa video na nag-aabot ako ng pera, pero wala pong involved na vote buying diyan kasi tulong lang yan, di umano. So kumbaga parang maraming pwedeng palusot, quote unquote. Kaya ang problema talaga sa vote buying, judgment call, essentially yan ng mga tao. Sana kung makakaya nilang tanggihan nila. At saka generally dapat tatanggihan po talaga yung vote buying. Pero ang mas malaking salik po, ang pinakamalaking factor po talaga rito ay yung mga tao na nagnanais na magbigay. Kaya nga yung mga nagsasabi na bumoto ayon sa konsensya, tama naman yon, pero yung mas malaking statement na dapat nating sabihin sa mga politiko at saka sa mga political party na nag-perpetuate ng vote buying, makonsensya naman kayo. Kasi yun yung dapat na naratibo natin. Sa halip na bumoto ayon sa konsensya na ginagawa naman ng maraming mamamayan, makonsensya naman kayo. Pero sir, wala pa po tayong batas na nagpapunish doon sa mga bumibili ng boto. Hindi po ba? Well, sa COMELEC, ayon sa election rules, may mga specific provisions naman on vote buying. Hindi po ako pamilyar sa mismong yung punitive
sanctions pertaining to vote buying. Aha. Pero meron namang in place dito. Kaya lang ang problema kasi dito, Erlin, yung actual implementation, tapos yung mechanisms kung paano mo mahuhuli yung mga kandidato at ano ang gagawin sa kung sino mang mahuhuli. Would this be grounds for disqualification? Or pwede bang makulong yung mga nagpe-perpetuate ng vote buying? Tapos ulitin ko lang kung lalo na kung cash transaction yan, yun po yung medyo mahirap talagang patunayan. Pero ano't ano pa man, ang testimonya dapat ng publiko, dapat may malaking weight yan. Lalo na kung ikaw nasa laylayan ka ng lipunan, bakit ka magsisinungaling? Kung sakaling sinasabi mo na itong kandidatong to engaged sa vote buying, tapos marami ang nagpapatotoo sa ganong klaseng kaso, not just in one area but in other places of the country. So kung may mga ganong klaseng mountain of evidence based on testimonial accounts, dapat bigyan ng espasyo po ito. Kung ayaw bigyan ng espasyo ng Court of Law natin, bigyan sana ng espasyo ng ating Court of Opinion sa pamamagitan ng media. Sir, nasa ilalim po ng Omnibus Election Code, those who will be found guilty of the election offense shall be punished with imprisonment of not less than 1 year but not more than 6 years and shall not be subject to probation. Kaso lang po, parang wala namang pong nasampulan dito. Ayan. Buti na cite mo yung particular na election law na yan. Mas familiar ka pa sa provision na yan kesa sa amin. At any rate, ang punto naman dito, may punitive action naman talaga na gagawin. Gaya ng nabanggit mo, may imprisonment naman pala. Kaya lang, yun na nga more than the imprisonment, kasi pwede mong sabihin, Erlin, 1 taon lang naman yan, kayang-kaya kong bunuin yan. At saka ako, I would hazard to guess, hindi ako masyadong familiar sa batas na yan, sa provision na yan, pero baka may mechanism din yan for bail. So kung marami kang pera, kahit na sabihin na convict ka na, baka maano ka pa, makalaya ka pa rin, or there is a way for you to escape punitive action. Parang yung ginawa doon sa isang na-convict na ng graft na medyo may edad na, di ba, hanggang ngayon hindi pa rin siya nakakulong. So nagsisimula sa letter M yung kanyang apelyido, di ba? So Erlin, alam mo yan. And then yung violator po pwede ma-sentence to suffer disqualification to hold public office and deprivation of the right of suffrage. So parang wala pa naman yatang napasagot dito, sir. And then siguro vital din yung pag-amin talaga ng binili yung kanyang boto. Sino ba naman naamin nun? Yun na nga Kaya nga babalikan natin, Erlin, yung kahalagahan ng media. Kasi minsan, hindi ko naman sinasabing totally wala ng pag-asa yung sistema ng hustisya sa ating bayan. Pero sa panahon na talagang namamayagpag yung mga makapangyarihan, talagang minsan yung hustisya mas biased para sa kanila Kaya yung mga nasa laylayan ng lipunan, umaasa lang po yan sa media, dun sa pressure politics na tinatawag. Kasi pag kami pinakita o malinaw yung projection ng media na merong resistance on a broader scale mula sa mamamayan mismo, kadalasan yung mga korte, yan, particular yung COMELEC, di ba? Initially, ayaw nilang i-extend yung voter registration, pero pumayag din sila primarily because of public pressure. So sa usapin ng vote buying, if we can exert enough public pressure para sa mga politiko na wag nang gawin ito, tingin ko makakaya naman yung pagbabago hindi pa mangyayari sa pamamagitan ng implementasyon ng batas, kundi dun sa pagpupursige natin na tutulan itong mga ganitong hindi katanggap-tanggap na mga bagay. Pwede din naman po, sir, bigyan ng COMELEC ng power, yung authority, yung PNP, siguro to enforce this. Pwede rin naman, pero Erlin, hindi ko alam yung karanasan ng Bacolod sa PNP, pero dito sa Maynila kasi medyo sa usapin ng reputasyon medyo talamak yung human rights violations perpetuated by state forces, particularly yung military at saka yung police. Kaya sa bahagi ng kontradaya, hindi kami masyadong nagtitiwala, pasensya na po, sa pulisya sa usapin ng enforcement ng mga batas na ito. Siyempre, sa usapin ng eleksyon,
tanggap naman natin na dapat mangangalaga pala yung pulisya sa peace and order on election day. Siyempre, yun yung deputized na role nila. Kaya lang through the years, they've been engaged in partisan political activities. Kahit yung kontradaya, hinaharas din nila paminsan-minsan, lalo na noong 2019, naranasan na po namin yan. Tapos minsan they engage in red tagging din ng mga particular na party list group. Namimigay sila ng mga polyeto ng kanilang publikasyon. May documentation kami na ganito sa somewhere in Manila. Namimigay sila para ma-discourage yung mga tao na na may mga particular na party list group na nais nilang iboto pero nare-red tag pala. Batay dun sa kanilang publikasyon. So, yun, they've been engaged in partisan political activity, I'm sorry to say, even during election day. Kaya yung sa usapin ng tiwala, medyo wala po kaming tiwala sa kanila. Pasensya na po. Yung iba ay nahatulan na rin kasi nagpagamit doon sa mga politiko. Kahit Tama. po na inire-remind din ng PNP chief na dapat non-partisan po yung ating mga pulis. Ano po yung maiwan ninyong mensahe, sir, sa ating mga tagapakinig tungkol po dito sa vote buying? Kasi hindi naman po natin maikakaila na talagang nangyayari po ito. Tama po kayo, talagang nangyayari na yung red tagging mula, at saka yung vote buying na rin mula noon pa. Kaya po dapat na ang general rule natin, wag po tayong tumanggap mula sa mga politiko o kung sino man, lalo na po kung ito ay kapalit po ng ating boto. Pero kung ito po ay sinserong ayuda at alam mo na ang source ng pera ay mula sa concerned citizen o kaya yung walang strings attached whatsoever, syempre nasa judgment call nyo na po yun kung ano yung gusto nyong gawin sa pera. Pero ang panawagan natin sa publiko sa konteksto po ng vote buying, sisihin po natin wag yung mga tumatanggap ng pera, kundi yung mga namimigay ng pera kasi sila po yung nagsasamantala ng kahirapan ng maraming mamamayan. So sana po ganun yung ating maging perspektiba. Huwag nating husgahan yung mga desperadong mahihirap. Husgahan po natin yung mga desperado po para bilhin yung ating boto. With this, maraming salamat po sa inyong time dito sa amin sa Bombo Radio Bacolod, Professor Danilo Araw, sir. Thank you so much for joining us. Good morning po. Yan. Magandang umaga po. Maraming salamat kay Kontradaya Convener Professor Danilo Araw. Muning subong ang isa man sa mga nakakuha sang nagkainlain man ng mga reaksyon. Isar pang hati kita tanan nakaibalo man nga mayara sang pagpanghatag sang kwarta o kon cash para sa mga botante kung nagahilapit na ang adlaw sang pinili ay ganindara kung kinyentos ang ginatagad sa nga piyak kaya palapawan niya ginatagad siya 200 pinakamalala pag niya gani 1,000 may naman ganin sa mga nagatuluhaw nga sobra na ganin 1,000 yan sa mga boto. However, ni man nato ni mabaso lang pila nato sa mga kauturan o kung ikaw man mismo ang ginatanyagan ngani mo pagbatono ni bla kay way mo man na yung pangayo. Amo man ang panindugan isang iban nga mga nagabaton because why man sila nagpangayo. Why man sila nag-demand nga dapat ang yatag mo diri sa mo ni 1,000 kay para bilog namon nga pamilya ho. Ibo gid ang boto yang makuha. Sa idalom sang Section 261. Section 261 of the Omnibus Election Code, diri ginadumilian ng pagbakal sang boto. Vote buying is defined as any person who gives, offer, or promises money or anything of value, gives or promises any office or employment, franchise or grant, public or private, or makes or offers to make an expenditure directly or indirectly, or cause an expenditure to be made to any person, association, corporation, entity, or community in order to induce anyone or the public in general to vote for or against any candidate or withhold his vote in the election
or to vote for or against any aspirant for the nomination or choice of a candidate in a convention or similar selection process of a political party. Nakabutangan rin sa may nasambit nga section, those who will be found guilty of the election offense shall be punished with imprisonment of not less than 1 year but not more than 6 years and shall not be subject to probation. Also, the violator shall be sentenced to suffer disqualification to hold public office and deprivation of the right of suffrage. Hindi na siya makapadalagan o kung hindi naman na siya makaboto sa masunod nga pinili ay. However, hindi man naton malipod man ni Garbanwa. Sino pa man gid bala ang nasampulan sa Commission on Elections? Sa registration na gani, kulang na gani yung persona, kulang na gani ang mga personnel. Ano pa ihanad rin sa pagdakop sa mga nagapatigayon sang vote buying. Kitaya mi na doon nakabalugid sa ng COMELEC. Kag bisan sino sa aton nakahibalo nga mayara sa nagapanagdag sang kwarta. Ang problema na dra, kung hindi man gid ang prohibited, mayara sang mga narakpa na o kung mga ginkasuhan na, kag mayara sang kandidato nga nasentensyahan of an imprisonment of not less than 1 year but not more than 6 years. Kag hindi ka pwede ma-subject sa probation. Doon rin sa aton, duwag kita sang madumduman, hindi ba? Kag forever nga hindi ka makapadalagan sa public office. Kag hindi ka naman makaboto. Kagkabudlay, galing mo matudaan ngayon na siya, paginbakal mo bala sa boto. Paginbakal mo ngayon sa nga boto. Because ang iba niya mga kandidato, masaling ba niya mumuli sa pampamahaw nyo? No? Pamamahaw, pang bakal dala sa kon mga nano. Ting iba nagapangatag na gani sang mutubla siling naton? Mga balde, mga labador, mga luwag, kung mga ano paginandara nga mga pangkusina, bala? Di pwede man lang sila makamati ay bulig ko man lang na yan sa ila. Ang testimonya sang ginhatagan amo ni ang challenge. Kung mayara sang magagwa nga mag-aako nga ginbakal giman ang iyaya nga boto. Yung isa gani, may sa mayara pa sang video, no? May mga video, mga litrato, o doon yung mga napakita nato sa inyo mga photo sa maning kudos man sa pila ka mga kapolisan dira sa may Moises Padilla. Ang nagligad rin na siya na-intercept ng mga halin dira sa may pulupanda na bala nga jeep nga nagpanagtagad sang sample balot nga meron sang kanyang tuson kag libohon. Dira sa may Banwa sang Moises Padilla, mata sa iba na dito doon naman sang mga nadakpan. Pwede man kita magasiling why ko man naging pangayo ang kwarta. Di syempre batunon lang yan naton. Batunon naton, bat iboto naton o botohon ta atong ginadiktagin sa ngaton nga konsensya. Hindi man pwede nga masiling lang kita nga ang dakpon lang atong uratagan sa pagtamo din yung mga naghahatag. At kag hindi pag tiradahon na gilbala, takamalaoton ining mga nagabaton. However, tama na siling it takes two to tango mo. Kung kita nga mga pumuluyo, tiwag makita nagapaabot, kagwa nag-uso ni Blening ba hatagay sang nagapanampo ayo ko na nagayuhom-yuhom. Hindi ba ni pagpadayunon sa mga kandidato? However, pwerte ka komplikado galing sitwasyon, no? Komplikado sang sitwasyon. Magluwas na gid siguro kung tanan kita mayara sang mindset. Hindi na gid kuya magbaton. Galing kay pipila lang niya guro may emosyon na. Kabudlay no? Pipila lang niya ang mayara sang amo na nga maminsaron nga hindi kuya magbaton. Kiti sa aton niya kalabanan na masiling man lang niya nga tiwan mo kuya nagpangayo. Tiginatagad mo lang ko, tigade pa ba ni? Bakal ko pa ni sa pila ka kilo nga bugas. Galing kay pagkatapos eleksyon, kita man nagyapo ng masuffer, no?
Kita man gyapon ang masuffer. Because din manabi na nila bawion. Yung sila mga donasyon, mga ginapalagtag na bala sa ato ni sa gatsampo election. Dason, sige man ang ato niya kumod nga. So, si Mayor ne? Si Kong ne? Duway gani isang makita na ton nga konkreto, gijabla nga proyekto. Or may programa man pero do alang-alang bala. Dili gani kay mapatapos. Ti ang pondo di na tuman. Subong nga mayroon sang COVID-19 pandemic, karamo kita sang mga pagduda. Mga pagduda sa ato sa ni paminsaron. Nga gusto gina nila mayroon sang amo nga mga balaklon. At least mayroon na naman sila sang commission. Because the more money nga gina-spend mo, kuno mayara sila sang komisyon nga ginabaton. Galing balik kita sa tiyempo eleksyon sa gyapon. Kung paano kita mag-behave sa nga mga Pilipino, kag subong man nga aton nga mga kandidato. Kung nagbaton na kita na dara, sining kwarta, tsakto man na, pwede kita makaboto based sa aton yang konsensya. Pero kada mo sa gyapon sa ngaton nga mga kauturan, magluwas lang gid siguro ang siling naton nga mga lapsaging ibutang diri sa Pilipinas. Kag tudloan nga kita sang honesty from the very beginning bala. Honesty kag maayo gid mismo nga mga pamatasan. Pero te kung subong no kabudlay gid sina siling mo nga dapat wala sa nga vote buying kawa man ganin sang nasampulan sa nasiling tanan. Kung ini siya illegal para sa mga kandidato sa tiyempo na gadya sang campaign period, tayo sino mga nadakpan? Sino mga nadakpan kag sino mga nakasuhan sa paglantaw na to niya daw wala gid. Pero kung pwede man lang tayo makaboto banwa nga may magkita sa ginabaton kung kay sabi ban sinibla puro pagganot pa bala, may sa mga puro pagganot na ganito, hindi ba ko na magboto? Titanin naman kita magpanumdum sa kamusina. Sa tiyempo sa eleksyon, maulat ka ba sa masaka na diyaman? Tinang tawon tabi kung sino may pinaka mataas yung hatag. Kaya mo na nga to yung botohon. Hindi na naton sino mag-deny nga may pilak ka mga musina eh. Hindi pa na yung magkanto dito sa may presento to kay mahulat pa na yung sugaton. Ayo, sige, 40 minutos ang nakaligad sa dakna ng alas 8 sa aga. Pagbalik nato ni check ta pila ka mga sementeryo diri sa may syudad sang Bacolod 2 days before ang ining closure sa mga pampubliko ka mga pribado nga mga sementeryo, kalakip na mga memorial parks and mga columbaria. Sa pagbalik sang Bombohanay Big Time. Bombo Radyo Bacolod. Number 1 Bas Paradyo Bombo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, trapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone.
Ang pagbinuligay sa tionsang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization o kung WHO, na sa tion karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangot sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magod sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat kay makadayaw sa Dios, makapangamuyo. Pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod. Nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad, Monsignor Felix P. Pasquin, nga padayon nga nagaagda sa inyo. Sa pag-upod sa aton Santos nga Misa, sa online sang Bombo Radio, kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Yari ang importante nga pahanumdom nga dapat sundon. Magsuksok gid sang face mask, santo sa no mask, no entry policy. Maghugas sang kamot kag magamit sang alcohol o kon alcohol-based sanitizer sa pag-disinfect. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag baba. Magsunod sa physical distancing para malikawan ang paglaptas ng mikrobyo o kung anuman niya sa isang virus. Samtang nagsugod na ang tigululan, madamo sa aton ang nanamian sining season. Malamig ang panahon kag makasuksok kita sang aton paborito nga jacket. Apang mayara man ini sang mga risgo, partikular na ang pagduging sang mga balatian, dala sang virus kag bakterya. Yari ang mga simple nga tips kag precautions nga dapat naton dumdumon agod makapabilin nga healthy subong nga tig-ululan. Maghanda sang kagamitan para sa sining nga season. Halimbawa amo ang payong kag raincoat. Maghanda man sang waterproof nga sapatos o kun botas kung ikaw masami nga nagalakat agod hindi mahulom ang imo tiil sa tubig ulan. Hindi magkalipat nga magpaligo matapos kung ikaw ang makapahulom o kung mabasa sang tubig ulan. Makabulig ini agod mabalik sa normal ang temperatura sang imo lawas. Maghalong sa imo ginainom nga tubig. Tandaan nga masami makuha ang waterborne diseases sa tion sang tig-ululan. Maghalong sa mga contaminated nga tubig, ilabi na gid sa mga ilimnon nga imo mabakal sa higad sang dalan. Mas maayo nga magdala ka sang imo kaugalingon nga tubig, purified man o kung sterilized. Masami nga tinlui ang imo palibot. Tandaan nga ang wala nagailig nga tubig amo ang ginaitlugan sang lamok nga mahimo magdala sang makamamatay nga balatian kaangay sang dengue fever. Ulaa ang tubig nga imo makit-an sa mga tray, pet water bowls, inflatable pools, decorative urns o kon anuman nga ginatiniran sang tubig sa inyo balay. Likawi ang pag-ubog sa baha, ilabi na ko nagatiniil ka lang. Oo, masadya ang magtiniil kag maglusong sa tubig, apang tandaan, dari mo mahimo
mahimo makuha ang leptospirosis, isa ka bacterial disease nga nagalap na bangod sang baha nga mayara sang ihi kag iban pa nga bodily fluids sa mga sapat kaangay sang ido kag ilaga. Ipabilin nga matinlo ang imo kamot, tandaan man nga ang sipon kag gilanat ang nagaduging sa tion sang tigululan. Agod mabuligan mo ang imo kaugalingon kag ang iban nga tao, tinloi ang imo kamot kag maggamit sang hand sanitizer. Himua nga isa ka habit ang paghugas sang kamot kag tiil kung mag-abot ka sa balay, ilabi na gid kung nag-ubog ka sa tubig baha. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tigululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM Sunday Program Review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday Program Review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga sinyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang sinyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa aton isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post.
Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ng hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer. Magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sino man nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig. Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaatag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang. Mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon nilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan
sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka-importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, na sa tiun karon sang pandemic, madamo ang ginaigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, ginakipansang pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinaka-importante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga mayara sang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-silimpyuhan. Sunod, bas-on ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguradohon Paradyo Bombo! Philippine Standard Time, impunto alas 9 sa aga. Pabalik ka dali sa pagpangalaga sa bombohanay big time. Ang mga sementeryo mag-sirado na sa Sabado, Oktubre 30. Although diri sa order sa Interagency Task Force sa Banwa, ang closure sa mga sementeryo is from October 29. Ihalin na paman sa tinalikdan ng mga inadlaw kadamo na sa mga kotoran naton nga nagamatamat na bisita sa ilayang mga minatay and nagasugod naman sa paggatimbuok ang presyo sang bulak. Kada to 150 mo pwede ka na makabakal wala. Dara sa may likod sa Bay Center, pag-abot lang o galing sa mga sementeryo sa mga nagkalain-laing mga barangay diri sa aton sa may syudad sa Bacolod, di syempre may mga patong na ina. 150 pwede na mabakal. Baligya nila ya tag 250. Di wala ka naman niya choice. Ang sang magakadto kapabala dara sa may likod sang Bay Center and then magbakal sang bulak. Mayroon naman ang available sa Guasang sementeryo. Dara ya sa inyo yung barangay. Dara naman lang nagbisita ang aton siniyang mga kauturan. I-check naton subong ang Burgos Cemetery kay tiyamo ng pinakadako nga patio dari sa aton sa may syudad sang Bacolod. Ani na mga nakahapon na nagpahamtang na sa police assistance desks ang
Bacolod City Police Office sa sini mga sementeryo diri sa aton sa may syudad, and then sa tinutuyo as sining ma-enforce gid. Ma-implementar kon ano lang balaya kadamo ang pwede nga makasulod sa may sementeryo at a time, kay pwede 30% diri sang capacity amo na ang pwede nga makasulod sa mga sementeryo, at ang pag-observe gid sang social distancing. Meron din isang statement ang Bacolod City Police Office at the same time ang Negros Occidental Police Provincial Office. Sa Piakalinya with Bomo Carla may defensor, Bomo Carla sa report. Come in. Bomo Carl? Okay. Sige. Kay maning order, base kon ulihin naman nga tuig, no? Ulihin naman nga tuig nga sirado ang mga patio. Daw wati mapilaganin ka mga kaparian nga mga nagakumod nga siraduhon nato ng patio. Ang mga mall bukas man niya gyapon kag kon mga kandidato gani magkadto sa mga area o nagadinamo ba na gani ang mga tao, okay man lang ang mga sementeryo na to na sirado, no? Okay, sabala hindi naman bala perpekto man ang mga patakaran sa ato na gobyerno. However, tiyan mo na ning order nila mo ang ato ng mga kapulisan na masunod naman lang kung closed ang patio halin sa Sabado, tiwalagin sila sa may mahimo kung ngay patuman na inibanwa. Direkta dara sa may Dalan Burgos si Bombo Carl may defensor. Bombo Carl, come in. Borlin, live kita diri subong sa Roman Catholic Bacolod Cemetery, Borlin, kag iniisa naman ni diri sa sementeryo diri sa syudad sang Bacolod, Borlin sa Subong, at makitaan diri naton nga madamo na sang bisita diri, may mga paminta man diri, no? Ako nang kada sulod diri may bitbit nga manog paminta, Bombo Erlin. So subong makita diri naton na Burgos man tuod ang nagakanto. Bombo Erlin. Burgos man. Roman Catholic. Yes, Bombo Erlin sa area man sang Burgos, pero ini ang cemetery is Roman Catholic Cemetery ini Bombo Erlin. Okay. So, yes, may nagamat-amat na dira, no? Yes, Bomberlin, nag-amat-amat na. Halin pa kagapon na siplatan man diri naton nga nag-amat-amat na ang pagkagto diri sa mga pumuluyo para magsindi sa ila sini nga mga himata nga nalubong diri, Bomberlin. At the same time, amo man ang pagtinlo sa mga pansyon, no? Usually do na anda naging sang tanan nga kung magpadulong sa patyo inang adlaw sang tigkalalag, Bomberlin, amo maning adlaw nga tinluan nila ang pansyon sa ila sining nga mga himata, Bomberlin. Ti makitaan diri naton nga ang iban diri do kamay nami lang tawon kay tungod nga napintahan na ang iban diri ti gahulat-hulat pa isang makagto diri, Bomberlin. So may kuan dira police assistance sa desk, Bombo Carl? Yes, Bomberlin, kagay na pag-abot naton diri may ara sang pulis, no, nga nagapadulong diri. Siguro, Bomberlin, ang area diri kagang sa may Burgos sa cemetery, Bomberlin, isa lang ka police desk, ginatabok-tabok lang nila ang pagbantay, Bomberlin. Okay. So, medyo damo-damo naman subong ang nagabisita. Yes, Bomberlin, from time to time may nagasulod kag bisita nga nagasulod diri o kung nagabisita diri sa may Roman Catholic Cemetery, Bomberlin, pero hindi magitanto nga dinubok, no, kung tingob ang pagkagto. From time to time may sang nagasulod diri, Bomberlin. So far hindi magid na wala gid sang total kung pila ka mga nakalubong diri, Bomberlin, bangod nga wala pa kita na bata sementeryo na ni Bomberlin, ti hindi man na sunaman sa diri sa caretaker diri kagaina, Bomberlin. Hindi niya na maisip kung pila ang mga nakalubong diri, bangod man nga
before may nakalubong na diri nga daan. So ini sa ginatindugan ko Bomberly na sunod diri sa mga nagapaninlo, ini ginatindugan diri may nakalubong na ni. Ang iban wala nagapatindog sang ako nagapahimo sang pansyon, ginalubong na lang sa duta Bomberly. So man na ang rason ko nga hindi maisip ang nakalubong diri sa may Roman Catholic Cemetery Bomberly. Okay, harapan ang caretaker Momo Carl. So far, Bomberlin, may ginaupapay ni siya sa buong Bomberlin. No? So, muna kagaina, nagkuha lang the information, na mangkot kita kung pila ang mga nakalubong diri. Susunod sa iyati, hindi magid as in maisip na, ay bangod nga, ini Onyos Tiempos pa Bomberlin na sementeryo na ini. Okay. Basi pwede mapan balang camera naton. Pwede ka makasaylo behind the camera bala, Bombo Carl. Para Yes, makita Bomberlin. sa paturan naton, nakadamo, abidra ang mga nagabisita, subong. So sa subong Bomberlin natin siya kuhan gina pag sugod ko no medyo nagatulutawhay pero kagay na pag-abot diri naton nga pag-abot diri naton mismo sa Roman Catholic Cemetery makita naton ang pagsulod no time to time sang mga nagabisita diri pero hindi tanto kadamo no ang nagasulod hindi tingo bala hindi damo kung hindi mabutang ta Bomberlin kada sulod tag 5 tag 3 damo na bala Bomberlin hindi parehas kung na hindi same sa una pwede tingob no tag 10 o tag 20 ang nagasinulod so far diri sa buong Bomberlin 1 2 3 5 no ang nagasulod diri Bomberlin. Okay, so matamat lang kay gamay man lang niya gaway ang patio di bala Momo Carl ang kuan niya ang Burgos lapad gid katama mo ang So, Bacolod Bomberlin. North gali Bacolod North Cemetery. Yes, Bomberlin. So, Bomberlin, same lang man ini sila kalapa doon. Okay. O galing iti tungod nga ini may mga mausoleo. Tapos, sa may Burgos, may Bomberlin do ka-populated. Gumamal naton nga populated siya. Kay damo siya yung mga pansyon-pansyon. Pero, same lang man sila kadakoon ang Burgos Public Cemetery kag ining Roman Catholic Cemetery Bomberlin. Okay, so why good so far no may nagadala nga dalasang bata? Yes, Bomberlin, sa pagtulutambay naton diri kadali no. Wala kita may masiplatan nga bit-bit sa mga bata o kon bata nga nagpadulong diri sa may sementeryo Bomberlin. Okay, sige. Dara lang ituto kami kamera naton sa may entrance sa bala. Bombo Carl. May mga naman mga sikad sa sulod. Yes, Bomberlin, mga mga vehicles sang mga nagabisita at the same time mga vehicle akon mga sakyan man sang mga pangminta diri sa may sementeryo Bomberlin. Okay, sige. May mga panugyan na diri aton na city director sa aton nga mga kauturan para sa mga magpadulong nga bala sa may sementeryo. Kindly steady lang dira sang kamera naton. Bombokal para nga makita man sa mga tagpalamati naton mga viewers kung ano kadamo bala mga nagasulod. Sige, anong payag ni Colonel Martir? Yes, Bomberlin, sunod sa iya, wala man ini sila reported nga mga nagadala sa mga makahulubog nga mga ilimnon, mga deadly weapon o bladed weapon na Bomberlin, wala man ini sila reported. So may mga ang kagahapon tiuna nila nga adlaw nga butang sila sa mga personnel sa kada sementeryo diri sa syudad sa Bacolod. So, sa iya matawhay man kahapon 27. Yes, Bomberlin, October 27. So ikaduwa na nga adlaw ang pagbantay sa mga kapulisan sa kada sementeryo diri sa syudad sa Bacolod. So far matawhay Bomberlin kag medyo madamo-damo naman ang bisita. So nagapanugyan ini siya sa pumuluyo diri sa syudad sa Bacolod nga kung magbisita kung pwede nga magbisita na ini sila sa mga sementeryo kay tungod nga makita man nga malakala kung hindi tingob no ang pagsulod sa kada sementeryo may kahilwayan man sila sa gihapon nga sulod sa kada sementeryo diri sa syudad sa Bacolod Bomberlin. So mayra pa sila tubtubwas. Yes. Bobo Carl, kalabanan na hapon bala nagabisita. Yes, Bomberlin, nag-iban nito kahapon nagabisita bangod ba niya kung kaisa nagaulan o kung parte ka init Bomberlin. So muna nga ang iba na hapon na nagabisita sa mga sementeryo no dari sa syudad sa
Bacolod, Bombarlin. Okay. Bombarlin na pamatian na to na pahayagi kan kay Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir. Police Colonel Thomas Joseph. Police Lieutenant Colonel Thomas Joseph Martir. Okay, sige. BCPO Director, Police Colonel Thomas Joseph Martir Banwa. Wala man tayo no? Dapat kahapon na-deploy na kami sa police assistant there sa mga cemeteries natin. And so far, this is the second day and normal man, wala man. May mga damo man tao, matamat man damo, but hindi pareho sa unang it's sa uno ga nagsakit tao. Wala man sir mga reported nga may mga dala nga mga ilimnon, mga bladed weapon. So far daw wala man ma'am, wala pa man kay hindi man gid allow as per Executive Order 50 nga mag-overnight. Sir, ang gimbutang nga mga kapulisan sir sa mga sementeryo, ano ni sila sir? Dugang o for example diri sa may Burgos sir, iyaman sa police station 4 police ang nagabantay? Yes ma'am, man na sila na-assign sa Station 4 kung sa Alihis Cate, sa Station 8 naman na. Kung sa nada ka nga patyo sa Station 5. Augmented na sila, may nagalibot-libot sila ng mobile patrol unit na mobile force. Okay, so expectar niyo sir, bali buwas nga adlaw kasi last day sa nga pagbisita sa nga mga pumuluyo sa cementerio sir until mag-close. Yes ma'am, we'll try to double our security tomorrow no kay last day before it closes by the next day. So i-double the security to ensure the safety and security of our on puntas goers. Okay, sir, anong last day niyo sir sa pagbantay man sir? November 5 man sir? Yes ma'am, amo man na. Okay, so October 27 to November 5. Yes, Bombarlin. So, may na ang ila sining date na ako na ang pagbantay sa mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod, Bombarlin. Okay, sa bahay naman niya sa province, Bombocarl. Yes, Bombarlin, sa bahay naman sa Negros Occidental. So, nagsugod ini sila sa pagbantay. October 25, Bombarlin. So far, maayo man ang ila sininga pagbantay, matawhay man ang pagbantay sa kada sementeryo sa Negros Occidental. Timabagin naton nga pertikadamo nga sementeryo sa Negros Occidental ya Bombarlin kiti ang mga barangay no sa Negros Occidental. Kada banwa. Tapos iban nga banwa, pila pangidang sementeryo nila. Yes. Madamo nga daan na Bombarlin no. So far matulutawhay man ang ila sininga bantay sa kada sementeryo sa Negros Occidental, Bombarlin. So umuman sa man inisil sa November 5 ang ila sininga bantay sa kada sementeryo, Bombarlin. So Bombarlin, pamatian nato na pahayagi kan kay Police Lieutenant Abigail Donasco. Actually, it already started last October 25, where policemen been going around our cemeteries, ma'am, sa kanya-kanya pong city and municipality, no, we have implemented the 20 to 3% na allow na visitors to visit on October 25 to 29 and November 3 to November 4. So on those dates, ganun po ang maximum capacity po no, ng pwedeng. And we all know sa EO 21-47 ni Gov. Lacson, sarado po ito sa October 30 to November 2. So then ma'am, on that I've mentioned, is meron po tayong mga kapulisan na mag-iikot, police assistant desk will be also present on these dates, and ang ating beat patrollers hindi naman po mawawala. And kung naiikot na natin, no, ang sa Bacolod din, marami na tayong nakikita ang police, and mas lalo na po sa Negros Occidental. So, maasahan po natin na ang ating mga kapulisan will be monitoring on our visitors, no, who will be violating our PHS or minimum public health safety protocols. And we're hoping na yun po ang ating mga bibisita sa kanilang mahal sa buhay na pumanaw na is susunod pa din po sa ating health safety protocols. Consider naman natin ang welfare ng ating mga visitors. We will be warning them on the first time that we will see them violating.
And then if we see resistance, no, or kapigasan ng ulo, then that is the time that kailangan po nilang maimbitahan sa ating police station po para makapag-usap ng maayos. Okay, Bombo Arlene. Carl. So, aware naman ng tanana nga sa October 30 close ng mga patio until na sa November 2. So, ganing nga kada adlaw may rekatadra sang situation report sa mga sementeryo parang mapaybalo naton sa aton nga mga kauturan na kung makabisita sila temprano alad sa Alin Subong hasta buwas mas maayo gid. Bombo Carl. Yes, Bomberlin kagina pa siguro man sa aton sini nga mga kapulisan ang ila sini nga pagbantay diri nga bantayan gid nila sang maayo ang mga sementeryo diri sa syudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental. Bomberlin kay mayara sang executive order gid nga close no ang mga sementeryo sumugod October 30 to November 2 Bomberlin. Mayo naman ni last year, next year. Okay na gid ini ang sitwasyon naton, especially kung damo na gid sa mga mabakunahan. Hindi man na naton yung mapilit na mga hindi magpapakuna, ang mapapakuna lang niya aton. Yes. Kaya ang pagbalik naton sa normal, mga depende man diri sa kada sigon sang paggalabot naton isang herd immunity bala. 75 to 95% of the population ang dapat ang ma-inoculate. Bombo Carl. Kadamo sang shipment sang bakuna nga mabaton naton subong mas mayo gid akon kadamo man sa mga mabakunahan. Kadugod sa mga ginadonaran sa aton na bara o kung naging bakal na mismo sang national government kung hindi man nila magamit wa man sa mga batyag no? Tingnan sa may nag-zombie. Yes, wala sa mga nag-zombie si Bombo Carlo pila na kabulan ya to the signing na nakayaya nga bakuna. Ang AstraZeneca bala. In fairness, ang AstraZeneca nga vaccine, sa second dose mo gani, duway ka man na gani nga nga pangalangaan ka bala or nahilanat ka. Mamulit sa ano gani mo bakuna? Johnson ka? Johnson. Okay. So, mamulit siya, why gani maging batyag? Bumukal gani, sisingilan yun. Kagka sa Astra, why ka man gani may ginabatyag after sa first so may mga chills bala. Sa Johnson & Johnson may ganing batyag mo Carl? So, Bombardi lang na batsyag naton. Yes, oo, pero isa lang ka isa lang ka adlaw tapos nag-chills ka lang gamay tapos masakit lang ang gintublukan sa vaccine. So, pagsulod mismo sa vaccine, Bombardi na mo lang na siya ang masakit. So, after 3 days, okay naman, no? Yes, oo. So, mas mayo gani nga may bakuna, Bombardi. Ay bisan na may atubang kung may pod ka na nga ginasipon, hindi ka dali-dali manatnan. Ngala ko man nga do fit na fit kagid kay. Pero in fairness sa bala do kakampante ka man na bala no. Pero yung mga suksok lang kita gyapon na face mask. Yes. Face mask and then face shield kun magsulod sa may mga mall. So for mga mall naman lang ka mga enclosed areas ang nag-require sang face shield but kun maka-double mask ka kita masumayo gid gani. Kaya man hindi man na garantiya nga hindi kita mag-positibo kung vaccinated kita, suksok lang yapon isang face mask and face shield. Face mask and face shield or face mask ka lang, So, pwede ginabang Barley, no? Importante nga mayara tabala sang panaming. Importante nga mayara kita sang face mask nga suksok Bombarlin mas may pagigani kung madubli pagibala aton sini nga mga face mask nga suksok no. So importante nga may face mask kita nga ginasuksok at least no nga maprotektahan naton ang aton sini nga kaugalingon akag manghinaw gid Bombarlin kung ano gid no akag importante gid nga maligo gid kita no kung for example bihalin kita sa mga clouded areas o kung basta every time Bombarlin kada oras dapat manghugas kita sa aton sini nga mga kamot kung hindi lang magsalig nga ng puro ng bala alcohol na bala mayo gid kon water and soap ang mahinaw ta bala mahugas sa aton yung kamot. So, mo na.
Amon to gani sa kando sa mon mabusal di huwag batsaga. Expect namin gani nga do may landa ta kabala. Kasi why nagali ang bombo Carl. But Yes. it's still subjective depende dara sa reaksyon na siyang lawas. Yes, Ma'am Berlin, depende ini sa imo sini nga lawas no ang pagbaton mo sa vaccine. Mera iban nga wala nakabatsyag, mera iban nga nakabatsyagid Ma'am Berlin, mera lang ang nakabatsyag, mera gid iban nga ano danay higda lang no, ay medyo malingin sa ulo pero at least no wala man sang may natabo sa mga nabakunahan diri sa siyudad sa Bacolod kag sa Negros Occidental, Bombo Berlin. Okay, sige. Doon nagdamo-damo na dira, no? Mumukar. Ang matamat Yes. na? Bomberlin nag-amatamat no, nagani time to time, every time to time no, damo may nagasulod no, mera tingob sila, mera tag isa duwa. So mayo man na Bomberlin na kay madamo man diri, ano man ang area, open man ang area kag mga tigulang kalabanan nang nagapadulong diri sa may Roman Catholic Cemetery, Bomberlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombo Carl. Yes, Bomberlin, sugikan diri sa Roman Catholic Cemetery, ini si Bumbo Carlamida Defensor para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bumbo. Maraming salamat kay Bombo Carlamea Defensor, direkta dira sa may Roman Catholic Cemetery sa may Dalan na Burgos. Pinagkamatamat na sa karon ng aton nga mga kauturan sa pagbisita sa mga patio. I-check naman naton na karon na sa Udo. Ay ini ang second to the last day antes ang pagsirado or kung pabilin sa mga sementeryo nga bukas before ang closure sa Oktubre 30. Makabisita kita today mas maayo gid parang the earlier the better because base ko na damo naman sa mga kadto buwas. Ginapatuman nga dana sa ngaton ng mga otoridad ang ining capacity lang bala ining allowed capacity para dira sa mga sementeryo. 24 minutos ang nakaligad sa takna nga alas 9 sa aga. Speaking sang bakuna, bawat sa mga gusto nga magpaliwaliwa from stress. Kag kung nagkaisa bala, doon nakapoy naman kita sa syudad. Isan na parandalian lang bala. Pila lang niya ka oras kung makauluan wind ka because hindi ba na pwede nga sige lang kita obra way kita nagapahuway way kita nag-treat sa aton ng self no mombolets di para sa mga gusto nga magabisita sa mga isla sang Boracay ginahitso na sa karon sang Department of Tourism kaga sa mga sang provincial government sang Boracay sang Aklan ang ining pagsulod na dito sang mga fully vaccinated nga mga individuals even nga ikaw ang wala na sang negative RT-PCR test result. Ako man sa mga magatabok bala diri sa mga syudad sang Bacolod and then province of Negros Occidental and then sa Iloilo. So kung fully vaccinated ka na, hindi ka na required nga magpresentar sang negative nga RT-PCR test. Importante lang ka dira ma-apply ka sa may ESPAS, you have the online health declaration, and may backtrack ka bala kung napasunod ka diri sa may syudad sang Bacolod. So, abon na ni ang isa man sa mga incentives kag pribilehiyo para sa mga fully vaccinated nga mga individual. Sa mga nagaplano yang mag-travel o kung mag-hangaw-hangaw mamalasaban nga mga lugar, tiga na make sure ganila nga sila ang vaccinated. Ginarespeto na naton niya ang rason o kung ang kabangdana na dira ang mga ginahambal bala sa mga kauturan naton nga amon na ang rason kung nga hindi sila yung magpabakuna. May ban nga di pa man gidya convinced of the benefits sang sining bakuna. But kung lang tawon na to, wala man sa may naglain ng mamatiyagan nila or nag-zombie sila daw. Aba naman nga nagagulwa, nagligad sa siya pa bakuna, kada kay may zombie kaged.
Gani ko naman zombie ang mga nabakunahan na siguro hindi ka man mag-isahanon. No? Hindi ka mag-isahanon kaya tika mo ba sa mga nagpabakuna. Kasi subong tinduway pa man yan sa mga nagagwa. Ang Department of Health gani naghatag na sa go signal para sa maya booster shot but unahon lang gidadre ang mga healthcare workers. So nasiling na nato na kundi ako ya personally gin nabakunahan ko AstraZeneca. Sa first medyo may mga chills, may mga doon nila data ka bala kag do kurugo na gid bala especially kun kagahon. Pero kun sa second dose after 24 hours okay ka naman. Trabaho kagid ya gani ang normal lang bala nga pagtrabaho. So amo ni ang mga gina-experience sa mga nabakunahan. Pagka second dose mo lesser na gani ang pagpalnakit sa imong nga lawas sa bala. Otherwise ka naman na gani ginahilanat. So, amo ni ang bentaha kung kita ang vaccinated, may pila na ka mga pribilehiyo nga ginahatag para diri sa mga fully vaccinated nga mga individual. I-check na to report ni Bombo Franz Sandro Burgos because ang labor sector, tiyan mo gining isa sa mga nagpapasalamat sa pagpanugot na sa mga fully vaccinated nga mga travelers o kon mga turista nga makasulod sa mga isla sang Boracay without the negative RT-PCR test. Ang mga trabador abedra sa mga isla sang Boracay, din man na sila tanan na gid mga taga-Aklan sa pagtender naton na dito 2 ka semana asang gin sirado to lang isla sang Boracay. Iti kadamo dito man ganin sa mga taga-Negros nga namita naton. In fact, iban gani nga mga kuanibla, may mga sakayang pandagat, may mga motorbangka, mga pump boat alindra sa Maya Sagay, Escalante, and other parts of Northern Negros. May iba na gani dito mga kotoran nato nga dito naman sa Maya Boracay. Halin din sila sa mga naglain-lain nga bahin sa nga to sa nga pungsod nga nagligad dato pag closure because of the rehabilitation nga ginapatuman sa Duterte administration. Grabe man tong pag-suffer nila. Subong nga meron sa COVID-19 pandemic, ang tourism industry is one of the sectors or industry ang hardest hit. So, kung amat-amat na makabalik ka sa normal, at least bisan paano, income naman ang ato ng mga kauturan. Kalabanan na bisan ng mga waiters, mga waitress, mga cook, mga nagatrabaho ni bala sa mga hotel, mga restaurants, mga tourist accommodation sa may Boracay, ang tip na nila, ginatingob na nila. Ginatingob ang tip box. And then, ginatulunga ina siya talalapod, bombolets. Tikon na dito kaya sa kusina, may share ka man niya gihapon. Kada mo abisang mga foreign na tourist dira, nga galante na sila magatag sang tip. Ilabi na kon maayo man na bala ang pagamuma sa mga staff sa muna ang accommodation o kon sa mga restaurant. So, hindi siling tikon na waiter, waitress ka, ikaw gadang medyo tiba-tiba dara para sa may tip kay patas man lang niya sa tanan. Wala man isang serve abing waiter kag waitress kuno wala ang cook. Anang pahayagan diri sang sektor sang mga mamumugon nakasunod na sang nagahilapit nga pagbalik ka sa normal sang operasyon dira sa mga isla sang Boracay because subong tamat naman ni nga nagadamo ang ginabaton na dira. Unlike ka to nagligad nga dapat mera ka sang limitado pagidya bala. So subong na-require ni gyapon ang negative RT-PCR test para sa mga residente o mga tourist coming from outside of Western Visayas. So sa masunod nga mga sinimana gina-target na diri nga kung fully vaccinated na gid tanan nga mga residente sa may Boracay and mga workers nila is ang mga fully vaccinated nga mga travelers, mga turista, hindi na mag-RT-PCR test. Sa na nato mabisita, Bomo Franz, Bomo Andrew sa report. Kamen. Subong ni nga kay gayon na no, kaya ang paglaom sa aton nga mga kauturan dito nagamat-amat na ni Bomberlin na dako no. Itungod nga because ang amat-amat na malabukas sa aton nga mga ekonomiya Bomberlin itungod nga ang vaccination programs ng gobyerno
nagahinga gawan Bomberlin or nagalagas man bala mismo sa nasiling nga herd immunity. Itong nga kada isa diri sa aton na ano na bala no kung saan bala na hangpa nagid bala naton kung ano ni ang ulos sa nasiling nga COVID-19 vaccine. So kada isa sa aton Bomberlin handa na gid nga makabaton sa bakuna even though nga to no may pila pa ka porsyento sa kumuluyo diri sa aton na medyo mabudlay pag Bomberlin ipahangop sa ila kung ano gid man nila ang maayo nga resulta kung ikaw ang mabakunahan. So subong diri sa pagtan-aw naton may pila na ka mga negosyo Bomberlin nga nagamat-amat na gid bala bangon especially sa bahin sa nga Boracay kagan turismo sa aton na ila na ni ipagabalik nga pagabuksan Bomberlin kay pila man ka tuig ni nga pagantos naton sa nasiling ni nga COVID-19 pandemic. Si nadumduman na ito Bomberlin sang time pag gani ni DNR Secretary Roy Simato kung ito ang time nga pag-close na nasiling ni nga isa sa pinakamasikat nga tourist spot no diri sa aton sa Pungsod Pilipinas nga muni ang Boracay kag pila dra ka mga establishmento ang naniragid Bomberlin because ang paghalit sa nasiling nga COVID-19 no because ang vaccination program na naton nagamat-amat na kita liwat sa ato nga mga mabudlay nga pagsulundan Bomberlin no tisubong mahapos na kung you are fully vaccinated na sang nasiling nga COVID-19 vaccine tiway na manamo pa kuskus malungos Bomberlin nga ikaw makasulod kag makagwa no sa imo ni nga padulungan bi nga mga lugar. So diri sa aton nga bahin sa mga mamumugod Bomberlin o sa mga labor group para sa ila ano na ni siya no kung saan pa wala amo na ni ang pagsugod na no or starting point na ni Bomberlin sa pagbalik sa aton nga mga negosyo kag mga turismo kag palangabuyan diri sa aton sa Pungsod Pilipinas nga mag-amat-amat na kita bata no makabangon kag makasugod naman kita liwat Bomberlin para makabalik kita sa mga tagpila ka mga billions of pesos nga nadula sa bahin sang turismo kag mismo sa sektor sa mga negosyo Bomberlin siling mismo sa aton sa Secretary General sa gawa no nga si Sir Winnie Sancho para sila Bomberlin dako na ini nga bulig no kag syempre para sa ila dako ano na ni masanag na bala ang palabuto na to Bomberlin sa madason nga tuig itungod nga damo na kita na undergo sa vaccination sa pabatok sa COVID-19 Bomberlin sa kay para sa kay Mr. Winnie Sancho kung saan pa bala. Yes, Bomberlin. Pwede ka na to. Pero sa totoo bala Bomberlin no personally bala way pagit ko katapak man sa Boracay no basi chimpo bala nga basi mabot ang chimpo no may experience nato na siling nga white sand sa Boracay Bomberlin but syempre no nga bala sa dira sa may Boracay dulain gadya bala ang texture niya bala para sa balas nagstay ko to sa closure to bala duha ko to kasi mana sa may Boracay ma-feel mo gito ng isla bala pero kung sa mo nga mga inadlaw Bomboandro tanay doon ka na lang ka selfie dara nga ikaw lang bala isa nga wala ka photo bomber subong ni Bomberlin ano na gid ni no basi bala kung magbalik na bala bukas piyogi na mag-selfie kita may damo na gid photo bomber no kay syempre gid no kay tungod ka mabalik na tanan Bomberlin kag syempre normal na mo no kay tungod nga tanan dati is fully vaccinated na may kumpiyansa na sa kada isa no basi bala ulaton na lang pag-aukso na no ang pagsuksok ng face mask o con facial para ma-enjoy mo gid Bomberlin ang scenic view dira no sa nasiling nga Boracay Island ikalaway man naguro kung maligo ang naga-face mask kada o kung magagamit ka pa sa facial while naga-suksok ka sa paborito mo dabi nga mga swimwears dira no so dapat ano gid Bomberlin mangina mga girls bala mag-travel naga-invest gid na yan dako nga nagasto sa bayo amo gani Bomberlin no sakto gid na kay syempre isa daan sa masikat man nga tourist spot ang Boracay so dapat ang imo dire nga swimwear dira ano man no malahalon man no para ma-feel mo gid bilang vibe bala Bomberlin sa nasiling nga isla kay syempre kanami isa nga kung especially kung ikaw sa ka mahiligon dis mga beach resorts kag mamuni nga mga lugar so dapat preparado ka gid no kag preparahan mo kay syempre Bomberlin malawig daan nga
malapit man kita sa duha ka tuig nga wala na padulungan ang nasiling ni nga mga lugar. Aha. So para sa ila hidlaw gining kalabanan sa aton, especially mga foreigners mong Berlin, which is nga dako ginang contribution sa aton ring turismo kapag mismo sa negosyo man diri sa pusod Pilipinas. Makibot gid kita ni Berlin nga basi pa lang bala no nga mag amat-amat na dira balik ang lively drop lang Tabuhi. sa nasiling ni nga beach resort o kung sa isla sa Boracay, Berlin. So sa bahin gani sa nga gawa sa pagtanaw ni Sir Winnie Sancho nung gini sa Berlin nga kung saan pabalati domino effect sa nagigad to pag-backdown sa madagpo ning mga kompanya daos-dos sa mga gagmay nga mga kompanya man o kung mga gagmay nga mga negosyo. So Berlin sa pagsugod sang pagbukas ang nasiling ning Boracay Island, damo-damo na ning magabukas man balik no, not only sa bahin dira sa aton, especially this Western Visayas, not only sa Boracay Island, but also sa bilog na Pilipinas, Berlin, kasi siyempre yung mga airports, mga seaports, kaga mga sa bahin sa transportasyon, especially sa pagbiyahe, magabalik naman Berlin, kaga mga nabalda nga mga negosyo, amo naman ni ang tsimpo nga makabawi, kag makabango naman sila liwat, itungod nga ang aton nga sa sektor sa turismo kag negosyo nagamat-amat na buhi Berlin. Aha, sige. Yes, Berlin, may dugan rin nga pahayag ang Secretary General sa General Alliance of Workers Association nga si Mr. Winnie Sancho. Ang pagbukas ng Boracay is a welcome development no for the labor sector. Number one, because of tourism, it will generate more income, more livelihood for the people. Kag ang Boracay bilang isa ka tourist attraction area, makahatag no sang palamugnan no, hindi lamang sa mga taga Boracay kundi sa mga people in the outlying area no. Ang domino effect no sang tourism in Boracay would be felt no in the province of Aklan, as well as more people, mga investors and other businessmen would be attracted no to go to Boracay and resume no their activities in terms of commerce and industry. But most of all, ang Boracay being known not only in the Philippines but all over the world, once again no will become a center no for international tourists, and this will be a big boost no to the Philippines, especially now at the time no nga may pandemic, and siguro ang mga tao dira sa Boracay, mga workers kag ibang pagid no malipay no sa sining development as it would go back normalcy no in terms of livelihood, in terms of income, particularly sa mga vaccinated no people, and would encourage more people to be vaccinated so that they can join no the economic activities involved in this island, because this is what we had been waiting for no pagbalik pa lang na tuwag natong economic normalcy o kung ginatawag nga new normal no. So these are signs for better times, and at the same time would encourage people no not only to be vaccinated but to be more participative no in terms of complying with the policies of the government or policy of the government no in order to improve our economic situation, and of course no to see to it that the workers no would have their normal income no in order to provide for the needs of their family. Kinanglan no kahit ang ginatawag natong auxiliary services no matinanglan no sang commerce, trade, industry, kinanglan nila mo particularly ang transportation no. So ang ginapan akon nga domino effect amo na ni siya ang mga resulta no nga ang tanan-tanan nga
types of businesses will be activated, no? Not only because majority of the workers are vaccinated, but of course it follows, no, nga kung ang pindulong bisang economic momentum, no, kapagkadto na sa sina nga direction, ang tanan-tanan magpasakop sa ginatawag naton joint activity, no, para na ang normal na ekonomiya, no, not only in Western Visayas but all throughout the Philippines would be geared towards the revival of tourism as one of the most vital industry that could provide huge or millions of income for the Filipino people. Amugid, Bombo France, kay man hindi lang niya mga workers sa dira, mga hotel, mga accommodation sa may Boracay, mga income. But mga tricycle drivers, sa mga nagabaligya ni bala, mga mani, balot, mga tanan-tanan na dira. Souvenirs. Kag iban na pa. O doti, preparahan mo lang magpa-Boracay, kaya medyo dolyar ang gasto to. Amugid no? Amugid na po, Berlin, nga pero expected mo na naya. Expected na naya kay hindi ka man makapaborakay kung hindi ka kasarang mabuandro mo. So, amo na naya ang kahimtangan na dara. Kung magpadulong ka dara sa may Boracay, tiyan mo na mo yung preparahan. Anyway, isa man sa mga pribilehiyo para sa mga fully vaccinated. Kaya actually, kung gusto mo gidya mag-travel, dapat mapabakuna ka. Kaya kung di kaya vaccinated, di mapa-RT-PCR test ka. Tanong pilion mo, ang mahal nga RT-PCR o kung daw kagat lang isang subay, libre pa. Correct. Ang magit ba, Merlin, no? Okay, kung isipon na ito, gid pwede yung kada isa sa aton. Tapos, kung vaccinated ka na, o kung fully vaccinated na. Tanang nga pribilehiyo, yung Merlin, na ragid sa imo, no? Mas maapos kaya lang imo ning paglakaton o kung imo ning mga giho bala kay syempre wala bala sang sablag na kay hindi ka na bala paghawiran pa kung ano pagdabi nga mga posible dabi nga magaluntad kung hindi ka pa be vaccinated. Nangita kung vaccinated ka na, no, ang imo lakat diretso wala ka pa sang problema kag ang imo nga travel ya Merlin di sulhay lang kon hilway lang gid bala, no, taway lang gid ang imo nga pagbiyahe kung mabakunahan ka na. So muna sa Berlin ang mabatian naton kag mabatsagan man naton bala Berlin nga mga pribilehiyo kung nabakunahan na kita sa atong makuturan rabing way pa nabakunahan. So ti gina-encourage kita sang aton nga lokal nga gobyerno nga dapat nga maka-avail kita sa bakuna kag pinakanami ko tra Berlin libre pa na, no? So dapat amo gina siya nga simple lang gid na, no? Duha single dose ka na or double dose ka na ding types ng vaccine. Why kami ginagapon Berlin na madula tra sa imo kung ikaw magpa-undergo sa nasiling nga vaccination program sang gobyerno Berlin. Okay, sige. Thank you, Gid. Bombo France. Yes, Berlin, para sa pagpangalagad sa bombohanay big time, ini si Bombo France Andro Burgos para sa pambansang radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radyo. Bombo. Maraming salamat kay Bombo France Andro Burgos. Matamat naman na bukas sa mga negosyo and ang mga workers, di syempre mo giningisa sa mga labi nga nagakalipay. Di syempre mga residente man nadra sa may Boracay ay mga workers dito man nag-board iba na ganit dira medyo hindi ka bala sarang ang mahalagid bala nga mga hotel man ang musa nga tinirante may mga nakasulod lang bala sa imo sa nga budget pwede man matinirana sa maya isla sang Boracay. So wabatayan na ni nato na kaya ginahulat nga mangin fully vaccinated na tanan nga mga residente gid dira sa maya Boracay Island kalakip na mga health workers. So makabaton na sila sa mga fully vaccinated nga mga tourists bisan wala sang RT-PCR test. 15 minutos sang nabilin antay sang alas 10 sa aga. Balikan na nato ng speech ni President Rodrigo Duterte kahapon sa may virtual summit sa Association of Southeast Asian Nations o kon ang ASEAN. Ay diregen renew ni President Rodrigo Duterte ang sa nga panawagan nga dapat nagapabilin gid ang unity
para nga maangkon nato ng peace and stability sa bahin sa West Philippine Sea. Amo ni ang kaundan sa speech sa presidente kadungan sa 38th and 39th ASEAN Summit kag ginpahayag sa presidente that prosperity should be promoted in the area pursuant to the United Nations Convention on the Law of the Sea kag sa 2016 arbitral ruling nga nag-reject kadali sang claim sang Pilipinas sa claim sang China sa claim sang Beijing sa bahin sang West Philippine Sea. Nato na ang speech ni President Duterte kadungan sa virtual summit sa mga miyembro sang ASEAN. For more than 40 years now, ASEAN-US dialogue relations continue to evolve on the basis of shared strategic interest of regional peace, security, and prosperity. We need to sustain political dialogues, economic engagements, and the socio-cultural ties to further solidify ASEAN-US strategic partnership and steer it with purpose to achieve common objectives. But the regional landscape and seascape are changing rapidly. Amid this challenge, our constant, as we have always asserted, should be ASEAN centrality. The Philippines welcomes the U.S. assurance that ASEAN is at the center of its Indo-Pacific strategy. We acknowledge as well as the U.S. commitment to work with ASEAN, especially on maritime security and domain awareness issues. Arrangements such as the AUKUS Trilateral Security Partnership, however, add a new element to consider within the region. We take full account of the statements that AUKUS will promote peace and stability in our region and maintain support for ASEAN centrality. But one thing should be clear for all stakeholders. ASEAN's central role in the evolving regional security architecture must be strengthened, and that this or other arrangement must complement and not complicate our working methods of cooperation. The President reaffirms the strategic importance of the peace and stability of China Sea, where freedom of navigation is guaranteed. Towards this end, all stakeholders must exercise self-restraint to avoid untoward incidents that may further complicate the situation. Most importantly, we must work together towards a peaceful resolution of disputes in accordance with international law, particularly the 1982 UN Convention on the Law of the Sea. I thank the United States for its strong support for the 2016 bilateral award. This landmark decision serves as a foundation for a rules-based order in the South China Sea. Your Majesty, Excellencies, the COVID-19 pandemic has brought complicated challenges to all of us. We appreciate the U.S. generous offer of vaccines for the region, including the Philippines. To succeed against pandemic, we need to further strengthen bilateral, regional, and international cooperation to ensure universal access to COVID-19 vaccines and medicines. We look forward to U.S. support in the establishment of an ASEAN Public Health Emergency Cooperation System through the United States Agency for International Development's Partnership for Regional optimization within the political security and socio-economic communities. As this pandemic has shown, nations need to be prepared individually and collectively
to effectively address public health emergencies. As we work towards inclusive recovery, we count on greater cooperation on the U.S. on human resources development, including technical, vocational, educational, and training. We also welcome the adoption of the ASEAN-US Statement on Digital Development. We hope that this advanced, sound digital policy, human capital development, and infrastructure development in the region. Next year, ASEAN and the United States will mark 45 years of dialogue relations. We look forward to commemorating this milestone by deepening further strategic partnership for mutual benefit. Thank you. Okay, hamaning kabagusan na sang speech ni President Rodrigo Duterte sang pagsinapol sa mga miyembro sa Association of Southeast Asian Nations. Opo naman na dito si US President Joe Biden. Napasalamatan man sang Presidente because minilyon ni kadoses sang bakuna against COVID-19 ang ginadonar sa madamo nga mga kapungsuran kagakalaki pa diri sa mga recipients amo ang Pilipinas. Isa pa nga ganiyo ginaproblemahan na sang mga consultants. Si Dr. Ted Tubarakagina na in-interview sa Bombo Network News ang ginahitso na kag ginakasakuan na ginamo ning deployment sang bakuna sa bilog nga Pilipinas. Kaya tindi naton nga problema ang ining shipment kag ang ining bakuna mas mayo gid ako na ma-inoculate dayon from main hub o kon na main facility dito sa may Marikina City. Ma-dispatch bala sa tanan ng mga kaprobinsyahanan diri sa aton sa Pilipinas. 7 minutos ang nabilin antay sa alas 10 sa aga. Kalabos na ang aton nga tiyempo dari sa pagpangalagad isang Bombo Haray Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita bantayan na ninyo sa Bombo Haray Saudo. Dari katamang sa matutuod nga numero 1. Dari katabuas sa maman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erdin Bayonita. Para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Bombo Radio Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo!